Azul fell-awen, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet, akka imsefliden akk wid aɣ-d-ittwalin di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, donc, ad nettraǧu akka ad d-alin les commentaires-nni, ad nwali ad d-neṭṭef kra n commentaires, aytmaten d tiyessetmatin. Voilà, mreḥba yes-wen akk wid i d-ikecmen akka di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Samia, sslam n Lmasiḥ fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek. Sslam n Lmasiḥ fell-am a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek ula d kemmini. Sufyan Ciɛib Bleu, azul fell-ak a Sufyan, Ṛebbi ad k-ibarek, soyez béni, akka lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, donc, aql-aɣ sur trois plateformes, aql-aɣ sur YouTube et deux plateformes, Facebook. Donc, ad nerǧu si leɛḍil ad d-kecmen waytmaten, aql-aɣ nekcem-d di ssaɛa 3:15, donc, akken nuɣ tannumi. Sufyan, azul fell-ak. Tafat Miludi, sslam n Lmasiḥ fell-awen, ay atmaten, Ṛebbi ad ken-ibarek u ad ken-iḥrez deg yisem ɣlayen n Lmasiḥ. Amin. Azul fell-am a weltma Tafat, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ttsellimen akk aṭas fell-awen, ay atmaten. Ḥusin Bumrar, shalom, shalom. Azul fell-ak, Ḥusin. Fazia, azul fell-am a weltma, Ṛebbi ad kem-ibarek. Nananu, azul, sslam n Lmasiḥ fell-ak a gma, sslam n Lmasiḥ fell-am ula d kemmini a weltma. Donc, ad nerǧu si leɛḍil ad d-kecmen waytmaten. Ruth Anna Bleu, azul fell-am, azul fell-am a weltma, azul fell-awen. Atman Aɛrab, azul, salut a gma Muḥend, azul fell-ak a gma Atman, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. Ttsellimen akk aṭas fell-awen, aytmaten tiyessetmatin i d-ikecmen di lewqat-agi. Daniel H Bleu, azul fell-awen. Ur ẓriɣ ara ma yella tsellem très très bien, xedmet-iyi-d un signe ad ẓreɣ ma yella yelha ṣṣut. Donc, yelha ad d-tinim akka le son ma yella igerrez uqbel ad nkumaṣi. Donc, xedmet-iyi-d kan un signe ad ẓreɣ ma yelha ṣṣut, ma igerrez ṣṣut, ma yella tsellem-d. Sufyan i k-iqqar 10 sur 10, 10 ɛla 10. Merci Seigneur. Weltma-tneɣ Lila, lehna Lmasiḥ fell-am, très bien, akka Ṛebbi ad kem-ibarek a weltma, soyez béni. Atman, 5 sur 5, akka apparemment sellen très bien. Oui, très bien, Samia, azul fell-awen. Nna Saɛdi Bleu, azul fell-awen. Soyez bénis, aytmaten tiyessetmatin, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Alléluia, alléluia. Le son qqaren, oui, très bien, igerrez. 10 sur 10, Nna Saɛdi. Ok, donc, ki walaɣ akkagini, normalement, igerrez. Kamal, azul fell-ak a Kamal, Ṛebbi ad k-ibarek. Amek i tettilim? Nettsellim aṭas fell-awen. Cukkeɣ ça va, teṭṭfem-d abeḥri di tmurt, igerrez. Ad nettsellim fell-ak a Kamal, kečč akk d twacult-ik, Ṭawes, akk lwacul-nwen, Ṛebbi ad ken-ibarek. Ncedha-ken déjà. Sliman Ɛlili, azul fell-awen, lbaraka n Lmasiḥ. Alléluia. Ifeṭṭuc ensoleillé, 5 sur 5. Alléluia. Qider Tigirin, azul, azul Tiger. Kamal, ça va bien, merci. Eh ben, gerrez. J'espère ur ken-yesriɛ ara, mačči d iṭij, mačči d lḥamu di tmurt. Akka ur ẓriɣ ara di tmurt ma yella d ageffur neɣ yeḥma lḥal. En tous les cas, dagi igerrez lḥal. Sslam n Lmasiḥ fell-awen. Voilà, ad nkumaṣi aytmaten tiyessetmatin i wid i d-ikecmen, bien sûr, wid akka ur nettɛeṭṭil ara, ad d-leḥqen wiyaḍ nniḍen. Simmal ad ileḥḥu le live, ad d-kecmen waytmaten nniḍen ur d-nekcim ara. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Ass-agi sɛiɣ un invité spécial, akka, donc, imi ara iniɣ sslama-ines, ad t-id-twalim, wagi d Dda Arezqi, imi ara iniɣ azul fell-ak a Dda Arezqi. Azul a Muḥend, azul akk fell-awen, a wid i d-isellen. Tanemmirt a Muḥend ɣef l'invitation-inek. Merci, ça m'a fait plaisir. Ferḥeɣ aṭas imi telliḍ yid-i akka di live n wass-agi. Donc ad yili lewqat n leḥmadi, ad yili lewqat aussi akka n tẓallit akked gma Rezqi, ad yili un temps de partage ara ɣ-yawi gma-tneɣ diɣen deg wawal n Sidi Ṛebbi, gma Rezqi. Alléluia. Akka yenna Ṛebbi, tanemmirt. Ur ẓriɣ ara ma yella nezmer akka ar lewqat-agi, a Dda Rezqi, akka ad tẓalleḍ ɣef lewqat-agi, ad ten-nawi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, wakken ad iqdec di tmeddit n wass-agi, ad nili d lbaraka i waytmaten ad d-ittmaqalen deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. A Baba Ṛebbi, nḥemmed ad ncekkeṛ a Baba Ṛebbi isem-ik, ɣef ṛṛeḥma-k d leɛnaya-k a Baba Ṛebbi, d lemziyat-inek, d lehhu-inek ar tudert-nneɣ. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ameɛzuz, imi kečč i ɣ-d-ittmuddun a Baba Ṛebbi lumuṛ fazen a Baba Ṛebbi, theggaḍ-ten-id akken ad ten-nidir. Umneɣ a Baba Ṛebbi lewqat-agi d lewqat a Baba Ṛebbi ameɛzuz i d-theggaḍ di ṛṛeḥma-inek. I umneɣ a Baba Ṛebbi ad ten-tbarkeḍ s lḥuḍur-inek. Sers-d a Baba Ṛebbi tazmert-ik a Baba Ṛebbi, tili-inek a Baba Ṛebbi akid-neɣ d waytmaten d tiyessetmatin akk ad d-isellen, d wid a Baba Ṛebbi ad d-yarun ad d-kecmen, nerra-yak-in lewqat-agi gar ifassen. Diriji a Baba Ṛebbi s Ṛṛuḥ Lqudus. Diriji a Baba Ṛebbi, orienti, guidi a Baba Ṛebbi. Akken kra n wayen a Baba Ṛebbi ad d-nini, d wayen a Baba Ṛebbi ara nexdem, ad yili d ayen a Baba Ṛebbi ara yennalen, wara ixedmen i tudert n mkul yiwen deg-neɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Burek a Baba Ṛebbi ameɛzuz, ayetma i d-isellen, gma Muḥend a Baba Ṛebbi, burek a Baba Ṛebbi diɣen yakk ayen yellan a Baba Ṛebbi tiknik, a Baba Ṛebbi d kečč ara iḥarben, d kečč a Baba Ṛebbi ara iɛassen, ara iqerrɛen. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, ur yettili ara les pannes, ur yettili ara a Baba Ṛebbi les anomalies. Rnu a Baba Ṛebbi ara neg ifassen-ik diɣen lewqat, d wayen ara d-ferqeɣ a Baba Ṛebbi ameɛzuz, ad yili d lbaraka a Baba Ṛebbi, a Baba Ṛebbi d ayen ara yeswen a Baba Ṛebbi tudert n waytma d yessetma, i lɛaḍima-agi isem-ik, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin a Baba Ṛebbi. Alléluia, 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 alléluia. Akken nuɣ tannumi ad nesɛeddi un temps de louange akka di lewqat n leḥmadi, vraiment ad d-neɛreḍ akka leḥmadi, ad heggin ulawen-nneɣ akka i wakken ad nsel i wawal n Ṛebbi, i wakken vraiment ad nesɛeddi un moment de louange akka d waytmaten d tiyessetmatin. Tina Gumaz, azul fell-am a wetma, slam Lmasiḥ fell-am. Akka Ṛebbi ad kem-ibarek. Donc, i wid i d-ikecmen di lewqat-agi, ɛeslama-nwen akkit, nebla leɛḍil, ad nkumaṣi un temps akka de louange, akka ad nesɛeddi lewqat n leḥmadi d Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Alléluia, alléluia. Alléluia. Aql-aɣ nezzi-d d agraw wakken ad k-neɛbed. Aql-aɣ nezzi-d d agraw wakken ad k-neɛbed. Seg wayen nesɛa ḥlaw, sser ad k-neḥmed. Seg wayen nesɛa ḥlaw, sser ad k-neḥmed. Aql-aɣ nezzi-d d agraw wakken ad k-neɛbed. Seg wayen nesɛa ḥlaw, sser ad k-neḥmed. Deg-neɣ newwi-d asefru, d ccna ara k-nehdu, isem-ik ad t-nerfed. Deg-neɣ newwi-d asefru, d ccna ara k-nehdu, isem-ik ad t-nerfed. Nekkni ad nettṣubbu, keččin ad taliḍ. Nekkni ad nettṣubbu, keččin ad taliḍ. Zdat-k ad nesjed, ad neknu ɣef wayen i telliḍ. Zdat-k ad nesjed, ad neknu ɣef wayen i telliḍ. Nekkni ad nettṣubbu, keččin ad taliḍ. Zdat-k ad nesjed, ad neknu ɣef wayen i telliḍ. D keččini d Illu i ibubben daɛwessu n wemdan tebɣiḍ. D keččini d Illu i ibubben daɛwessu n wemdan tebɣiḍ. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Seg wayen nesɛa aḥlaw yes-s ad k-neḥmed. Seg wayen nesɛa aḥlaw yes-s ad k-neḥmed. Aql-aɣ nezzi-d d agraw wakken ad k-neɛbed. Seg wayen nesɛa aḥlaw yes-s ad k-neḥmed. Deg-neɣ newwi-d asefru, d ccna ara k-nehdu, isem-ik ad t-nerfed. Deg-neɣ newwi-d asefru, ccna ara k-nehdu, isem-ik ad t-nerfed. Nekni ad nettṣubbu, keččini ad taliḍ. Nekni ad nettṣubbu, keččini ad taliḍ. Zdat-k ad nseǧǧed, ad neknu ɣef wayen i telliḍ. Zdat-k ad nseǧǧed, ad neknu ɣef wayen i telliḍ. Nekni ad nettṣubbu, keččini ad taliḍ. Zdat-k ad nseǧǧed, ad neknu ɣef wayen i telliḍ. D keččini d Illu i ibubben daɛwessu n wemdan tebɣiḍ. D keččini d Illu i ibubben daɛwessu n wemdan tebɣiḍ. Nebɣa ad k-nini tanemmirt, Illu yeddren. Nebɣa ad k-nini tanemmirt, Illu yeddren. Keččini d bab n txelqit, kečč i yeɛzizen. Keččini d bab n txelqit, kečč i yeɛzizen. Nebɣa ad k-nini tanemmirt, Illu yeddren. Keččini d bab n txelqit, kečč i yeɛzizen. Kkseḍ-aɣ-id si twaɣit, tcebbḥeḍ-aneɣ am teslit, nekni s wid yumnen. Kkseḍ-aɣ-id si twaɣit, tcebbḥeḍ-aneɣ am teslit, nekni s wid yumnen. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Seg wayen nesɛa aḥlaw yes-s ad k-neḥmed. Seg wayen nesɛa aḥlaw yes-s ad k-neḥmed. Aql-aɣ nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed. Seg wayen nesɛa aḥlaw yes-s ad k-neḥmed. Deg-neɣ newwi-d asefru, d ccna ara k-nehdu, isem-ik ad t-nerfed. Deg-neɣ newwi-d asefru, d ccna ara k-nehdu, isem-ik ad t-nerfed. Nekni ad nettṣubbu, keččini ad taliḍ. Nekni ad nettṣubbu, keččini ad taliḍ. Zdat-k ad nseǧǧed, ad neknu ɣef wayen i telliḍ. Zdat-k ad nseǧǧed, ad neknu ɣef wayen i telliḍ. Nekni ad nettṣubbu, keččini ad taliḍ. Zdat-k ad nseǧǧed, ad neknu ɣef wayen i telliḍ. D keččini d Illu i ibubben daɛwessu n wemdan tebɣiḍ. D keččini d Illu i ibubben daɛwessu n wemdan tebɣiḍ. Halleluya, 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 halleluya. Baba Ṛebbi, nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, acḥal yecbeḥ yisem-ik, acḥal telhiḍ ay Ameɣlal. Acḥal telha a Baba Ṛebbi aḥnin tɣimit yid-k. A Baba Ṛebbi, ndukkel-d s yiwen wul, s yiwen ixemmim, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Nezzi-d d agraw, nezzi-d d agraw i wakken ad k-neɛbed ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, nekkni ad nṣubb, keččini ad taliḍ. Isem-ik ad yali sennig yismawen ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, acḥal telhiḍ, acḥal tcebḥeḍ, acḥal tfazeḍ ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, nekkni ad nettṣubbu, keččini ad taliḍ. Isem-ik ad yali sennig yismawen ay Ameɣlal. Acḥal tcebḥeḍ, acḥal tfazeḍ, acḥal telhiḍ, acḥal meqqret ṛṛeḥma-k ay Ameɣlal. Halleluya. Ameɣlal ifaz ay atmaten taysetmatin. Ameɣlal ifaz di yal taswiɛt. Halleluya, halleluya. S-nini ay Illu acḥal telhiḍ, halleluya. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k. D akken fecleɣ tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ tetterreḍ-d i tiɣri. Anda akken fecleɣ tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ tetterreḍ-d i tiɣri. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k. Ass-a ad ḥkuɣ i txedmeḍ deg-i, tbeddleḍ tudert-iw, yethenna wul-iw. Ass-a ad ḥkuɣ i txedmeḍ deg-i, tbeddleḍ tudert-iw, yethenna wul-iw. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k, ay ḥlawet tɣimit ɣer tama-k. Terriḍ-iyi-d asirem, teṣfeḍ imeṭṭawen-iw, yid-k ad ddreɣ dayem, a Ɛisa amsellek-iw. Terriḍ-iyi-d asirem, teṣfeḍ imeṭṭawen-iw, yid-k ad ddreɣ dayem, a Ɛisa amsellek-iw. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k. Anda akken fecleɣ, tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ, tetterreḍ-d i teɣri. Anda akken fecleɣ, tesseǧhadeḍ-iyi, ɣur-k mi ara nedheɣ, tetterreḍ-d i teɣri. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k. Terriḍ-iyi-d asirem, teṣfeḍ imeṭṭawen-iw, yid-k ad ddreɣ dayem, a Ɛisa amsellek-iw. Terriḍ-iyi-d asirem, teṣfeḍ imeṭṭawen-iw, yid-k ad ddreɣ dayem, a Ɛisa amsellek-iw. Ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay Illu, acḥal telhiḍ, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k, ay aḥlawen tɣimit ɣer tama-k. Halleluya. Baba Ṛebbi, acḥal telha tɣimit yid-k, ay Ameɣlal. Acḥal meqqret ṛṛeḥma-k, acḥal tfazeḍ, a Sidi. A Baba Ṛebbi, d kečč i d-yerran asirem di tudert-nneɣ, di lḥayat-nneɣ. A Baba Ṛebbi, d kečč i isefḍen imeṭṭawen-nneɣ, d kečč i yesseḥlan leǧruḥ-nneɣ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ass-a ad ḥkuɣ ayen akk i txedmeḍ deg-neɣ, di lḥayat-nneɣ, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, tanemmirt. Acḥal telhiḍ, acḥal tcebḥeḍ, a Baba-tneɣ. Acḥal telhiḍ a Sidi Ṛebbi. Tfazeḍ di ṛṛeḥma-k, tfazeḍ di lehhu-inek a Baba, ay Ameɣlal. Ass-a ad ḥkuɣ ayen akk i txedmeḍ deg-i, ay Ameɣlal. Tesseḥlaḍ leǧruḥ-iw, ay Ameɣlal. Tesfeḍeḍ imeṭṭawen-iw. Ameɣlal, ay atmaten taysetmatin, ixdem aṭas n leḥsan, ixdem-aɣ aṭas n lxir, ur nezmir ara ad nettu lxir-is. Halleluya. A Baba Ṛebbi, tanemmirt imi d kečč i ɣ-d-ikksen di ṭṭlam. Tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ imi d-terziḍ ɣer tudert-nneɣ, iwakken a ɣ-tesselkeḍ. Nella d imcumen, nella nḍaɛ, nella nebla iswi, nella nebɛed ɣef lɛaḍima-k. Nebɛed fell-ak, ay Ameɣlal. Meɛna di ṛṛeḥma-inek tẓureḍ-aɣ-id. K-iniɣ ṣaḥit. Ṣaḥit a Baba, ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, ɣef leslak-agi i d aɣ-tefkiḍ di Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya, halleluya, halleluya. Halleluya. Ccna-agi ḥemmleɣ-t ayen din, yeqqar-d: "Ay Illu, acḥal telhiḍ." S tidet, d ṣṣeḥ, ifaz aṭas, aṭas Yillu Umeɣlal, Sidi Ṛebbi. Akken nebɣu nemmeslay-d, akken nebɣu nexdem, akka ur nezmir ara s-nerr lxir i ɣ-ixdem Sidi Ṛebbi, ixdem-aɣ aṭas n leḥsan, ixdem-aɣ aṭas n lxir Umeɣlal, Sidi Ṛebbi. Akken, donc, i nuɣ tannumi, donc, ad nesɛeddi un temps de louange, umbeɛd akka, nettawi-d akka lewqat, yettili l'enseignement, yettili l'exhortation. Donc, nebla leɛḍil, akka ad sreḥbeɣ s waytmaten akk i d-ikecmen di lewqat-agi, ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin, wid i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Umeɣlal ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, nebla leɛḍil diɣen ad sreḥbeɣ s inebgi n lḥerma, iḥemmel aṭas, aṭas, wagi d gma Dda Rezqi, ça m'a fait vraiment plaisir, a Dda Rezqi, mi telliḍ gar-aneɣ. Cukkeɣ diɣen aytmaten ad ferḥen aṭas, aṭas imi telliḍ gar-aneɣ. Certainement, ad aɣ-tbarkeḍ s wawal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi vraiment ad iheggi ulawen-nneɣ, ad iheggi akk ixemmimen-nneɣ i wakken ad nezreɛ, i wakken ayen ad d-izreɛ akka uqeddac n Sidi Ṛebbi Dda Rezqi, ad aɣ-yili d lbaraka, nebla ccek, ad aɣ-yili d taɛwint akka i tudert-nneɣ. A Baba Ṛebbi ḥnin, rriɣ-ak nger ifassen-ik, le message a Sidi Ṛebbi, ad d-ixdem gma, Sidi Ṛebbi, Arezqi, Sidi Ṛebbi, rriɣ-t nger ifassen-ik, rriɣ-n akk a Baba Ṛebbi, ayen ara d-ifreq, sers afus-ik a Baba Ṛebbi di lewqat-agi ɣef yimi-s, i wakken ad tserrḥeḍ, Sidi Ṛebbi, imeslayen seg yimi-s, ad d-yili ddehna, ad d-yili, Sidi Ṛebbi, tazmert, ad yili d lǧehd, d afud i waytmaten d taysetmatin, ad yili d lbaraka, d aseǧhed i waytmaten d taysetmatin i ɣ-d-ittmaqalen di lewqat-agi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen, amen, alléluia. Merḥba yes-k, a Dda Rezqi, i tikkelt nniḍen. Je suis très content mi telliḍ yid-neɣ. Amen. Atan usawaḍ s Merḥba yes-k a Muḥend, tanemmirt-inek. Merḥba yes-wen aytmaten tiyessetmatin i tikkelt nniḍen. Merḥba yes-wen i wid i d-yusan, akka i d-ikecmen deg imi nebda. Lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. D ṣṣeḥ a Muḥend a gma, d lferḥ diɣen d lemzeyya, i wakken usiɣ-d ass-agi ɣer tedwilt-agi deg waydeg i tqeddceḍ. I waytmaten d tiyessetmatin umneɣ sfaydayen-d aṭas, aṭas n cchadat i yellan ɣef lbaraka i tella tedwilt-agi d wayen i txeddmem, d lbaraka i waṭas n waytmaten d tiyessetmatin. Ssarameɣ, ṭalabeɣ i Ṛebbi i wakken ad yili diɣen wagi ad d-ferqeɣ diɣen d lbaraka i waytma d yessetma ara d-islen. Tanemmirt-inek a Muḥend ɣef l'invitation. Bɣiɣ ass-agi i wakken ad yili d ass n wagi ad d-nesmekti belli Ameɣlal Ṛebbi-nneɣ yella yid-neɣ anida ma nella. Yenna-ak ad iliɣ yid-wen kul ass alamma tefna ddunit. Yemken deg waṭas n teswiɛin, aṭas n imasiḥiyen, n waytmaten d tiyessetmatin, i yettḥulfun neɣ i yettḥussun iman-nsen ɛebban tiɛekkumt ɣef yirawen-nsen. Tiɛekkumt-agi tikwal d ayen umi ur yezmir ara umdan. Ɣef wayagi, Bɣiɣ i tedwint-agi, ayen ad ferqeɣ yid-wen, ad yili d ayen swayes ara d-adreɣ deg waṭas n wawal n Sidi Ṛebbi, amek Ṛebbi d win i ɣ-issiǧhiden, i ɣ-ittɛawanen, i ɣ-itterfaden di lewqat n ɛeggu, neɣ di lewqat taẓayt, neɣ di lewqat iweɛṛen. Ayen ad ferqeɣ yid-wen ass-agi, fkiɣ-as isem-agi, Renouvelez votre âme en Dieu, d ayen illan jadded tarwiḥt-inek di Ṛebbi. Axaṭer deg wawal n Sidi Ṛebbi di Proverbes 18:14, yenna-ak: ul yennecraḥen yettak afud deg waṭṭan neɣ di lehlak. Ṛṛuḥ iduben, anwa ara t-isteɛfun neɣ anwa ara t-irefden? Donc, ṛṛuḥ n umdan, mi ara yili yeǧhed, ad yili teswiɛt deg wayeg yennecraḥ yeǧhed, yettak ḥellu i wayen akk yellan i terwiḥt n umdan yeɛya. Mi ara yili ṛṛuḥ n umdan yeɛya neɣ idub, annect-nni d ayen i d-ittawin tiɛekmin d taẓayt, yenna-ak ulac anwa ara t-irefden. Ɣef wayagi win izemren ad ɣ-yerfed d Yasuɛ Lmasiḥ, bien sûr, s Ṛṛuḥ Lqudus. Deg wawal n Sidi Ṛebbi, deg Uhellil 23, taseddart tis 3, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d: Ameɣlal yessiǧhid tarwiḥt-inu, neɣ d netta i yessiǧhiden tarwiḥt-inu, yettawi-yi deg iberdan n lḥeqq ɣef ddemma n yisem-is. Bɣiɣ ad jebdeɣ ddehn-nwen, yeqqar-d: yesseǧhad tarwiḥt-iw. Tarwiḥt yesseǧhad Umeɣlal d tarwiḥt yeɛyan. Axaṭer Ameɣlal Sidi Ṛebbi, imi d-ixleq amdan i tazwara, iswi-ines Umeɣlal, iwakken amdan-nni ad yidir di lɛilaqa lqayen akked-s, ad yesɛu tudert i d-ifka Ṛebbi i umdan. Deg wawal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, Ṛebbi ixleq-d amdan, iform-it-id, yebna-t-id seg wakal, seg uɣebbar. Yenna-ak umbeɛd ur yesɛi ara tudert, ur yesɛi ara tarwiḥt. Illu Sidi Ṛebbi isuḍ ṛṛuḥ-is deg umdan, dɣa yuɣal yedder, yuɣal d tarwiḥt, yedder, yuɣal c'est une âme vivante. D ayen i yellan di Genèse 2, i tseddart tis 7. Donc, di laṣel n ddunit, ixef wis 2, taseddart tis 7, iqqar-d Umeɣlal Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan, Umeɣlal ɣef ṣṣifa-ines. Ɣef ṣṣifa n Ṛebbi, lmeɛna-ines, ixleq-it-id d ṛṛuḥ, d tarwiḥt, d llebsa. Llebsa n umdan d amkan anida i tettidir terwiḥt d ṛṛuḥ n umdan. Ɣef annect-agi yesɛa mliḥ, mliḥ azal deg wawal n Ṛebbi, mi ara nwali belli akk daxel n wawal n Sidi Ṛebbi, di 1 Thessaloniciens 5:23, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yettader-d diɣen llebsa, tarwiḥt, yakk d ṛṛuḥ n umdan. Ɣef annect-agi, a gma weltma, lebɣi n Ṛebbi i wakken ad yili di mkul tama, di mkul ixef i tudert-nneɣ. Mačči kan ad s-nmudd ayen yellan d ddiyana-nneɣ, neɣ ayen yellan d leḥwayeǧ i nxeddem akken yis-sen ad s-neɛǧeb i Ṛebbi, meɛna ad yili d ayen i ɣ-d-ifka Ṛebbi i tudert-nneɣ, i wakken kra n les domaines n tudert-nneɣ ad s-ten-nerr i Yasuɛ Lmasiḥ, ad iḥkem deg-sen Yasuɛ Lmasiḥ. Yebɣa d netta ara yeddiriji tudert-nneɣ, i wakken d ṣṣeḥ ad nidir ɛla ḥsab n wamek i ɣ-d-ixleq Sidi Ṛebbi, i yiswi iwumi i ɣ-d-ixleq. Bɣiɣ uqbel ad kemmleɣ ɣef useǧhed, ɣef le renouvellement, i yebɣa Ṛebbi ad d-irenouveli tirwiḥin-nneɣ, bɣiɣ ad nkumasi ad nfehmet amek yella umdan. Amdan, amek i t-id-ixleq Ṛebbi di tazwara, i wakken ad yili d tidet di lɛilaqa d tudert yakk d Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Llebsa n umdan d ayen yellan, d ayen i nettwali deg umdan-nneɣ, d lḥaǧa yellan visible, i nettwali. Ayen i nettwali, bien sûr, d ayen yesɛan lɛilaqa akked wayen i ɣ-d-yezzin, ama d ayen i nettwali, ama d ayen i nsell, d ayen i nettnal neɣ d ayen i nhedder. Annect-agi yettawi-d deg wayen i ɣ-d-yezzin, llebsa-nneɣ tettawi-d s les sens-ines, deg wayen i ɣ-d-yezzin, ayen ara nefhem neɣ ayen ara nfiq deg wayen i nettidir. Ma yella d tarwiḥt-nneɣ, d amkan anida Ṛebbi yettformi-d, d le siège anida Ṛebbi yettformi-d ccexṣiya-nneɣ. Ccexṣiya-nneɣ i wakken ad tili d ayen swayes ara nidir i tudert-nneɣ, di ccexṣiya-nneɣ, ama d ayen yellan d ixemmimen neɣ d tamusni-nneɣ, ama d ayen d iḥulfan-nneɣ neɣ d les émotions s trumit, ama d ayen yellan d lebɣi-nneɣ neɣ d lqesd-nneɣ neɣ d la volonté-nneɣ, d les décisions. Ma yella d ṛṛuḥ n umdan, ṛṛuḥ n umdan d amekkan-nni i d-ixleq Ṛebbi i wakken deg-s ad tili tdukli yakk d Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d di Romains neɣ di Jean 4 au verset 24, yeqqar-ak-id belli Ṛebbi d ṛṛuḥ, win yebɣan neɣ win yellan di lɛalaqa yakk d Ṛebbi, yebɣa ad yeɛbed Ṛebbi, ad t-yeɛbed s ṛṛuḥ yakk d tidet. D ṛṛuḥ n Ṛebbi ɣer ṛṛuḥ-nneɣ, i swayes i nettɛebad Ṛebbi, i swayes i nella di lɛalaqa yakk d Ṛebbi. Ma yella d ul n umdan, ul n umdan d la partie nniḍen i d-yernan, axaṭer teṭṭef-d di ṛṛuḥ n umdan, teṭṭef-d deg wayen yellan d tarwiḥt n umdan. Ɣef wayagi bɣiɣ ad insistiɣ ɣef terwiḥt n umdan, axaṭer d tarwiḥt n umdan i yellan d lɛalaqa neɣ i yellan d l'intermédiaire gar wayen i d-yettaṭṭaf lǧessa, yettɛedday ɣer ṛṛuḥ, i tettmuddu terwiḥt i ṛṛuḥ-nneɣ. Ma d ayen yellan di ṛṛuḥ-nneɣ, yettmuddu-t-id ɣer terwiḥt-nneɣ, i wakken ad t-imudd i lǧessa-nneɣ. Ma yella d ul n umdan, ul n umdan d ayen deg tella la conscience, ḍḍamir i yellan deg umdan, yessaka-as-id, iqqar-as-id ayen yelhan d wayen ur nelhi ara, ayen ilaqen d wayen ur nlaq ara, ayen yellan yebɣa-t Ṛebbi d wayen ur yebɣa ara Ṛebbi. Donc yesɛa, ul-nneɣ yesɛa la conscience, yesɛa diɣen yakk les parties, yakk ayen yellan d ṛṛuḥ, d tarwiḥt, bien sûr, ayen yellan tesɛa terwiḥt-nneɣ, ama d lefhama-nneɣ, ama d les émotions-nneɣ, ama d la volonté neɣ d les décisions. Daymi ul n umdan yebɣa Ṛebbi i wakken ad yili d ayla-s weḥd-s. D ayen ad nwali ciṭuḥ akka ar zdat. Asmi d-ixleq Ṛebbi Adam, ixleq-it-id i wakken ad yili di lɛalaqa akid-s, ixleq-it-id mebla ddnub. Meɛna ddnub d ayen yellan d lmeɛṣiya n lameṛ neɣ lebɣi n Ṛebbi. Mi t-iɛuṣa umdan, annect-nni yewwi-d i wakken ikcem-d ɣer tudert n umdan lmut. Di Romains 6 au verset 23, yenna-yak yakk imdanen denben, ddnub-nni imneɛ-iten ɣef tudert yakk d Ṛebbi. Donc, ssuma n ddnub deg wawal n Ṛebbi d lmut. Meɛna, lmut i d-yewwi umdan s ddnubat-ines, lexbar n lxir, lexbar n lxir a gma, a weltma, i yellan d Linǧil n Yasuɛ Lmasiḥ, d nniɛma n Yasuɛ Lmasiḥ. Lmut n Yasuɛ Lmasiḥ fell-aneɣ, d ayen i ɣ-d-ifka Ṛebbi i wakken yis ad nesɛu tudert n lebda. Ṛṛuḥ-nneɣ tura yezmer ad t-id-tuɣal tudert, yezmer ad yuɣal ad yeǧhid, yezmer ad yuɣal i lɛalaqa yakk d Ṛebbi. Bien sûr, annect-agi d tikci n Ṛebbi, c'est un don de Dieu. Mačči d ayen yezmer umdan ad d-iḥelli, neɣ d ayen yezmer umdan ad yekseb s tezmert-ines, neɣ s ssɛaya-ines, neɣ s wayen yellan d ayla-s. Bɣiɣ ad kemmleɣ yid-wen deg yiwet lḥaǧa nniḍen i ilaq mkul yiwen ad tt-iẓer. Ilaq ad teẓrem, ayetma, belli ayɣer nuḥwaǧ i wakken ad d-nettwarfed neɣ ad d-nettwaǧedded di terwiḥin-nneɣ. Annect-agi axaṭer llan aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-isbiɛiden ɣef wul n Ṛebbi. Ayen i ɣ-isbiɛiden ɣef wul n Ṛebbi d ayen i ɣ-ittarran nebɛed, umbeɛd nɛeggu, umbeɛd nettbibbi tiɛekmin umi nezmir ara. Mais Ṛebbi yebɣa-yaɣ i wakken ad nuɣal ar ɣur-s, ad neddukel akked wul n Ṛebbi, s wannect-agi ad s-nettarra kullec gar ifassen-is, netta ad d-ittrunuvli tudert i terwiḥin-nneɣ. Ayen i ɣ-isbiɛiden ɣef wul n Ṛebbi, bien sûr, d tiḥila n uɛdaw. Tiḥila n uɛdaw, a gma, a weltma, aɛdaw iteẓẓu aqraḥ, iteẓẓu leɛtab, iteẓẓu cceḥnat di tudert n umdan, annect-agi ixeddem yis i wakken ad yessefcel liman-inek. Aḥeqqi ad yidir s liman, i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, ma yella Amdan yefcel di liman-ines, annect-nni d ayen ara d-yawin i wakka tisbiɛt ɣef lɛilaqa-agi akked Ṛebbi, d ayen i d-yettawin takawt yakk d ɛeggu d facal. Ayen yellan di ddunit, ddunit d ayen yesseɛyuyen tirwiḥin-nneɣ. Yesseɛyuy tirwiḥin axaṭer yella leɛtab, yella le stress, yella wayen yellan d ddnub, llan leḥwayeǧ i nexdem d tiqdimin ur nenǧiḥ ara deg-sent, les échecs yellan i tudert-nneɣ. Yella wayen yellan diɣen yessedhuy amdan di ddunit i wakken ad ibiɛed ɣef Ṛebbi. Annect-agi d ayen ara sbiɛiden ɣef lɛinṣer, ɣef teɛwint-agi i waydeg i d-nettess i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Lecɣal issexdam uɛdaw a gma a weltma, ixeddem daxel n ixemmimen-nneɣ. Ixemmimen-nneɣ, deg wagi i yettezraɛ ixemmimen-is netta, annect-nni d ayen i ɣ-yettawin umbeɛd i wakken ixemmimen-nneɣ ad nekcem daxel l'imagination, ad nettimajini leḥwayeǧ daxel ixemmimen-nneɣ, annect-nni yettbini-aɣ-id am ack-i d ayla-nneɣ. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d deg 2 Corinthiens, Kurintus tis snat, 10, taseddart tis 4 alamma d tis 5, yeqqar-aɣ-id leslaḥ i swayes i nettnaɣ nekni, mačči d ayen ilan n lǧessa, meɛna d tazmert n Ṛebbi i ɣ-d-ittmuddu i nekni. Ayɣer? I wakken ad nrenversi, i wakken ad neqleb yakk, ad nhudd akk kra n wayen yellan d leḥṣin d lebni n uɛdaw. I ɣ-isbiɛiden ɣef lebɣi, ɣef tmussni n Ṛebbi. I ɣ-isbiɛiden ɣef lɛilaqa-nneɣ yakk d Ṛebbi. Ilaq-aɣ ad nissin amek ara neqleb annect-agi. Yenna-yak umbeɛd yefka-yaɣ Ṛebbi tazmert i wakken ad nrenversi, ad neqleb akk kra n wayen yellan d ameyyez, kra n wayen i d-yeɛlayen contre tamussni n Ṛebbi. Ilaq-aɣ d'abord yakk les forteresses-agi yebna uɛdaw. Ilaq ad nfiq belli aɛdaw ibennu leṣwar i tudert-nneɣ akken ad ɣ-isbiɛed ɣef lebɣi n Ṛebbi. Dinna imir nezmer ad nendeh, nezmer ad nendeh avec, s tezmert, s l'autorité, s leḥkem neɣ s lekyasa i ɣ-ifka Umeɣlal Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-nawi akk ixemmimen-agi d les raisonnements-agi, ad ten-id-nawi ar ṭṭaɛa n wawal n Sidi Ṛebbi, ar ṭṭaɛa n Yasuɛ Lmasiḥ. Ilaq a gma a weltma tiḥerci-agi, kul yiwen deg-neɣ ad tt-yesɛu i tudert-ines. Ixemmimen-ik a gma a weltma, tikwal d ayen swayes aɛdaw yessekcam-d ar tudert n waytmaten d tyessetmatin i wakken ttilin wuguren. Uguren a gma a weltma gar waytmaten d tyessetmatin d ayen i d-yettmuddu uɛdaw d ixemmim, à l'imagination-inu, s yir d akken ad d-kecmen ixemmimen belli yiwen n waytmaten-nneɣ neɣ tiyessetmatin-nneɣ iɣleḍ ɣer lǧiha-nneɣ. Annect-agi a gma a weltma mačči d ayen illan n Ṛebbi, d ayen illan d tikellaxit n uɛdaw, d lekdeb n uɛdaw. Mais ma yella ixemmimen-nni teṭṭfeḍ, tqebleḍ, terriḍ d ayla-inek, bien sûr d tawwurt i uɛdaw akken ad d-ikeččem, i wakken s yis ad ikemmel, ad yexdem arma k-yessaweḍ ar wanida i d-yewwi lxilaf gar-ak akked d gma-k, neɣ akked weltma-k, neɣ akked waytma-k. Meɛna annect-agi di l'imagination-inek i yella, mi keččini ad tesxedmeḍ am acki d ayla-k. Ɣef annect-agi, ma yella tqebleḍ, annect-nni d tawwurt i uɛdaw ɣer tudert-inek. Dimi, ilaq mi ara nesɛu lḥaǧa i tudert-nneɣ diri-tt, ama gar-aneɣ d aytmaten, ama gar-aneɣ d yimdanen, ama gar-aneɣ d yiman-nneɣ, ilaq ara ad tt-neǧǧ lḥaǧa-nni, ad tt-ninyuri neɣ ad nerr iman-nneɣ ur tt-neẓri ara. Ilaq ad tt-id-tawiḍ ɣer tafat, ad tt-tetritiḍ zdat n wawal n Sidi Ṛebbi, u ad tẓalleḍ i Umeɣlal Sidi Ṛebbi, i wakken Ṛebbi d netta ara yesseḥlun tarwiḥt-ik ɣef wayen yellan d ixemmimen d aṭṭan n uɛdaw. Aṭas n teswiɛin illa melmi ad nesɛu aqraḥ i tudert-nneɣ, ad neqqim di tsusmi. Ad nesya ad t-neṭriti kan, ad t-nexṭriti kan, ad t-nesseḥlu kan weḥd-neɣ di tsusmi. Mi Ṛebbi yefka-yaɣ-d imi, yefka-yaɣ-id lɛilaqa d Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad nẓall, i wakken ad nendeh ɣer Sidi Ṛebbi. Ilaq ara ad neǧǧ daxel-nneɣ, i telqayt-nneɣ, cceḥnat-agi i wakken ad serɣent, neɣ i wakken ad qqiment daxel-nneɣ, ad settent di tezmert-nneɣ, ad settent di liman-nneɣ, ad senqasen di lɛalaqa neɣ akked Sidi Ṛebbi. Ilaq ad teẓrem belli même imasiḥiyen yelḥan aṭas di Lmasiḥ, même imasiḥiyen, ama d-iniɣ, yeddan d imegdiyen, qui sont fidèles yakk d Ṛebbi, widak ur mniɛen ara di ɛeggu-agi ɣef ayeg i d-nhedder, zemren ad ḥussen iman-nsen am acki ferɣen daxel-nsen, vide daxel-nsen. Axaṭer aɛdaw iẓra belli ma yella yesɛa ṛṛuḥ n umdan, ṛṛuḥ n umdan yezmer ad iṭṭef, yezmer ad irizisti, yezmer ad ikemmel i teswiɛin iweɛṛen neɣ i teswiɛin n umennuɣ. D acu i d aǧedded-agi di ṛṛuḥ? Aǧedded di ṛṛuḥ, a gma weltma, d ayen illan d ɛeggu, Ṛebbi yettak-d tazmert, yettak-d lǧehd d ajdid, ama di ṛṛuḥ, di ṛṛuḥ-nneɣ, ama deg wayen illan i terwiḥin-nneɣ, deg ixemmimen-nneɣ, deg iḥulfan-nneɣ, ama d ayen yellan di lmental, deg wayen i nettxemmim. Ṛebbi, a gma weltma, yefka-yaɣ-id Ṛṛuḥ Lqudus s-yis, i swayes i ɣ-ittbeddil, bien sûr, i ixeddem i tudert-nneɣ akken ad nuɣal d ijdiden di mkul taswiɛt, ad nesteɛfu, u ad d-nekker ad nkemmel tikli akked Sidi Ṛebbi. I Romains 12, verset 2, deg Ṛumaniyen 12, i tseddart tis 2, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Ur tteddut ara ɛla ḥsab n ddunit, ɛla ḥsab tikli n ddunit. Meɛna ili-ken d wid ibeddlen, d wid irrunublin s daxel-nwen." Bien sûr, s wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi, a gma weltma, d ayen ara k-yawin i wakken ad tissineḍ lebɣi n Ṛebbi, i d-yenna deg wawal-is d ayen illan ifaz, d ayen illan agréable, d ayen illan parfait, d ayen illan yennekmal. Lebɣi n Ṛebbi ma yella, a gma, ur t-nettissin ara, axaṭer netteddu ɛla ḥsab n ddunit. Nettnadi ad neddu ɛla ḥsab les normes, ɛla ḥsab leqwanen neɣ tikli n ddunit. Ur nettnadi ara, ur tettnadim ara i wakken ad teddum ɛla ḥsab n wawal n Ṛebbi. Ṛṛuḥ Lqudus yebɣa ad iɛiwed daxel-nneɣ, ad iɛiwed daxel-nneɣ, ad irunubli, ad yerr d ijdiden s daxel-nneɣ s wawal-is i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, yakk d tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Yaw ayetma, ad nissin ad nqerreb ɣer Ṛebbi, ad neǧǧ awal-is d Ṛṛuḥ Lqudus i wakken ad ɣ-iṭransfurmi, i wakken ad ixdem di tudert-nneɣ. Mačči d asteɛfu kan i yebɣa ad ɣ-yefk Ṛebbi. Mi yebɣa ad d-yerr lɛilaqa-agi, ad d-yerr la connexion, ad d-yerr lɛilaqa-agi gar-aneɣ yakk d Ṛebbi. Di Isaïe, di Icɛaya 40, di tseddart tis 31, yenna-yak: "Ma d wid itteklen neɣ isersen lettkal-nsen deg Umeɣlal Sidi Ṛebbi, widak ad d-tettuɣal tezmert-nsen d tajdidt. Ad ttafgen am igidren, ad ttazzalen ur ɛeggun ara. Di tikli-nsen ad leḥḥun ur feččlen ara. Axaṭer sersen lettkal-nsen deg Umeɣlal Sidi Ṛebbi." Mačči d asteɛfu kan, ad tḥulfaḍ testeɛfaḍ, mi d ayen ay ak-d-yefken lɛilaqa tajdidt yakk d Ṛebbi, i wakken ad telḥuḍ di tudert-inek, ur tɛegguḍ ara. Bɣiɣ ad teẓrem ay atmaten tiyessetmatin, amennuɣ-agi, bien sûr, d amennuɣ i yellan ɣef terwiḥin-nneɣ. Ma yella teṭṭfeḍ-d leqsed di tudert-inek, ayen akken ad tmuddeḍ i ṛṛuḥ-inek, d kečč ara t-id-iqesden. Ayɣer? Axaṭer tesɛiḍ daxel-ik, Ṛebbi yefka-k tilelli i wakken ad tqesdeḍ, i wakken ad teṭṭfeḍ la décision, yefka-k la volonté, yefka-k ad tizmireḍ. Daymi ar ɣur-k i tella. I amennuɣ illan ɣef terwiḥt-inek, bien sûr, d amennuɣ i yellan gar weɛdaw, lxir i yebɣan ad iselṭen ɣef lebɣi-inek, ɣef la volonté-inek, ɣef les décisions-inek, ɣef leqsed-inek, yakk d iḥulfan-ik, les émotions-inek, akken ad k-iselḥuy akken yebɣa. Yezmer ad inal ṛṛuḥ-inek, mais yessexdam ayen i k-d-yezzin i wakken yis ad inal tamussni-inek neɣ lefhama-k, ad inal tarwiḥt-inek, ad k-yawi wakken leqsed-inek ad yili ɛla ḥsab tḥila-nni-ines netta, mačči ɛla ḥsab lebɣi n Ṛebbi. Amennuɣ yellan Ṛebbi yakk d weɛdaw n tudert, amennuɣ-nsen ɣef terwiḥt. Axaṭer tarwiḥt-nwen, tarwiḥt n yiwen, win iselṭnen fell-as, d netta i iḥekmen ɣef kullec. Mebla ma nseqsi iman-nneɣ i taggara, anwa ara irebḥen? Mi nekkni ma yella nextar, nuɣal nettkel ɣef Ṛebbi, bien sûr, aɛdaw ur iseɛɛu ara fell-aneɣ tazmert. Axaṭer awal n Sidi Ṛebbi qqaren-d win yellan deg-neɣ, Ṛṛuḥ n Ṛebbi yellan deg-neɣ, iɣleb win yellan di ddunit. Ad d-fkeɣ un exemple, tikwal illa melmi i terwiḥt, i les émotions-nneɣ, ad nili neẓra lḥaǧa ur telha ara. Neẓra lḥaǧa ur ɣ-tenfiɛ ara, neẓra lḥaǧa déjà neɣleḍ deg-s, yerna nendem, nuɣal ntub ɣer Ṛebbi. Mi d acu i ɣ-ittawin i wakken nettuɣal ar ɣur-s? Axaṭer aɛdaw yessexdam iḥulfan-nneɣ. Ad tḥulfuḍ belli lḥaǧa-nni amack-i tebɣiḍ-tt, tikwal ma ak-d-tuɣal amack-i telha. Dɣa ad tuɣaleḍ ar ɣur-s, xas akken déjà tjerrbeḍ-tt, yerna teẓriḍ ur telha ara. Yiwet di leḥwayeǧ n diri neɣ iweɛṛen, qui est fatale i tudert n umasiḥi, i tudert-nwen, aytmaten tiyessetmatin, mi ara tettuɣaleḍ ar wayen akken i déjà i teẓriḍ, ur ittenǧaḥ ara, ur ik-ittenfaɛ ara, ur itteǧhid ara tarwiḥt-inek. Ilaq ad nẓer belli, a gma, a weltma, Ṛebbi yefka-yaɣ-id tudert tajdiṭ di Yasuɛ Lmasiḥ, mačči i wakken ad nidir ɛla ḥsab n lebɣi-nneɣ neɣ ɛla ḥsab n ddunit, mais ɛla ḥsab l'orientation n ubrid ara ɣ-d-yefk Umeɣlal Sidi Ṛebbi i wakken ad neddu deg-s. Donc, ilaq ara neǧǧ iḥulfan-nneɣ, ixemmimen-nneɣ ad dominin ɣef tudert-nneɣ. Mais ad neǧǧ Ṛṛuḥ Lqudus d wawal n Sidi Ṛebbi i wakken ad ɣ-iseddu di tudert-nneɣ. Awal n Sidi Ṛebbi di Romains 8, i tseddart tis 14, Iṛumaniyen 8:14, Ṛebbi yenna-yak-id, yenna-yaɣ-id, kra n wid yetteddun s wawal n Ṛebbi, neɣ s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d wid i yettusemman d arraw n Sidi Ṛebbi. D arraw n Sidi Ṛebbi, lmeɛna-ines d iwṛiten. Lmeɛna-ines d iwṛiten yakk d Yasuɛ Lmasiḥ. Yefka-yaɣ-d tudert tajdiṭ, lɛilaqa tajdiṭ yakk d Ṛebbi, d arraw-is, d iwṛiten akked Yasuɛ Lmasiḥ. Iyaw ad d-nwali acu lmarḥalat i yebɣa Ṛebbi ad tent-nissin, i wakken ad telḥum yis-sent, i wakken tudert-nwen di ṛṛuḥ ad tili dima teǧhed, u ad tuɣalem dima d ijdiden, ad k-isiǧhid, u ken-isiǧhid Ṛebbi di Yasuɛ Lmasiḥ s Ṛṛuḥ Lqudus. Lḥaǧa tamezwarut i yebɣa Ṛebbi, ur yebɣi ara ad neǧǧ sdaxel-nneɣ neɣ i tudert-nneɣ ddnub neɣ ayen illan ixulef awal n Ṛebbi yakk d lebɣi-ines. Lḥaǧa tamezwarut d aqirri neɣ la confession profonde, d ayen illan d aqirri di telqayt-inek. I telqayt-inek, a gma, a weltma, ilaq ad teẓreḍ belli ayen akken i tettidireḍ ur t-yebɣi ara Ṛebbi, ur yeddi ara ɛla ḥsab n wawal-ines, ilaq ad teẓreḍ belli Ṛebbi yeɛlem s kra n wayen yellan daxel-inek, i tudert-inek. Ɣef wayagi, ulac acu tzemreḍ ad teffreḍ ɣef Ṛebbi. Deg Uhellil 139, taseddart tis 2, taseddart tis 6, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi deg yimi n Dawed, iqqar-ak: "Uqbel ad d-yers wawal ɣef yimi-w, Ṛebbi déjà yeɛlem-iyi-s." Ṛebbi yeɛlem akk ayen yellan daxel n wul-inek, d wayen ma mi tettmeyyizeḍ, d wayen ma mi tebɣiḍ ad d-tneṭqeḍ. Ɣef wayagi, a gma, a weltma, ilaq ad nili d wid ara yettubun s ṣṣeḥ-nneɣ, ad ntub sincèrement, s ṣṣeḥ-nneɣ, s daxel-nneɣ, i ilaq ad netttubu ɣer Ṛebbi. D acu i d tuba i ttuɣalin ɣer Sidi Ṛebbi? Tuba ttuɣalin ɣer Ṛebbi, bien sûr, d abeddel ad teǧǧeḍ tamusni-k d ixemmimen-inek ad beddlen. Annect-nni ad d-yawi wakken même ssira-inek, même tikli-nwen ad tbeddel. D wagi i d tuba n ṣṣeḥ. Mačči ad d-tiniḍ s yimi-k, s yiles-ik, belli tendemmeḍ, belli ayen akken txedmeḍ ur s-iɛǧib ara i Ṛebbi, belli kečč tḥezneḍ, belli keččini tendemmeḍ. Ma yebɣa i wakken ad tbeddleḍ daxel n ixemmimen-inek, daxel n tmusni-inek, i wakken lqesd-inek, les décisions-inek ad beddlent, bien sûr, ssira-inek ad tbeddel ɛla ḥsab lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nesteɛṛef belli nekni, Ṛebbi ixleq-aɣ-id pour dépendre de lui. I wakken ad nili d imdanen ara icidden ar ɣur-s, mačči annect-agi i wakken ad ɣ-ikkes ayen i ɣ-d-yefka nekni d tilelli deg wayen ara nexdem, mais ad yili d ayen ara ɣ-d-yefken i wakken ad nidir di lɛilaqa yakk d Ṛebbi dima, tirwiḥin-nneɣ ǧehdent, i wakken ad nizmir ad neṭṭef u ad neddu akked Ṛebbi s liman di ṭṭaɛa n wawal-ines. Ilaq ad nessiweḍ ɣer wanida ayen akkenni iceɣben ulawen-nneɣ zdat n Ṛebbi, dima ad t-id-nettawi, u ad t-nettnadi i wakken ad s-nfiq, ad t-nẓer. Mi teẓriḍ annect-nni, dinna ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, tẓallit i yellan deg wawal-ines, deg wayen i d-yenna di Matthieu 7, au verset 7, yenna-ak-id ma ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ilaq ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi i wakken ad tḍelbeḍ, ad testeɛṛfeḍ belli d Ṛebbi i yesɛan. Ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad tnadiḍ fell-as. Ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad tesṭebṭbeḍ. Sser akk atan yella anda ara tesṭebṭbeḍ. Tesṭebṭbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Axaṭer ayen yellan deg wul-ik, yebɣa Ṛebbi i wakken ad yili yeṣfa. Amek zeɛma yeṣfa? Kra n wayen ara tesɛuḍ d l'objectif, neɣ kra n wayen ara tettnadiḍ daxel n wul-inek d amezwaru, ad yili d Ṛebbi, ad yili d Yasuɛ Lmasiḥ. S wannect-agi, ma tserseḍ netta d amezwaru, bien sûr, kul mi ara tqerrbeḍ ar ɣur-s ad tessiwleḍ, bien sûr, aql-ak di lḥuḍur n Sidi Ṛebbi. Ma telliḍ di lebɣi n Sidi Ṛebbi, a gma, a weltma, ilaq ad teẓreḍ belli kul mi ara tsuɣeḍ, kul mi ara tẓalleḍ, kul mi ara tḍelbeḍ, Ṛebbi isell-ak-id, yerna Ṛebbi yewjed i wakken ad d-ijiweb i leḥwiǧat-nwen. Lḥaǧa nniḍen i ilaq ad tt-nẓer, ilaq ad nẓer awal n Ṛebbi, awal n Sidi Ṛebbi, ilaq ad ndum di leqraya n wawal n Ṛebbi, yakk d umeyyez neɣ la méditation n wawal n Sidi Ṛebbi. Deg Ɛebṛaniyen 4, taṣeddart tis 12, iqqar-ak-d awal n Sidi Ṛebbi, yeqḍeɛ am lmus iqeḍɛen si snat leǧwayeh, yessawaḍen alamma iferreq, ikeččem, iferreq ṛṛuḥ yakk d terwiḥt n wemdan. Iferreq gar yiɣes yakk d wadif. Bien sûr, d ayen yettjujin, yettwali iḥulfan-nneɣ d ixemmimen n wulawen-nneɣ. Awal n Ṛebbi, a gma, a weltma, ma yella tessakdem, ad twalim anda k-inna yessaweḍ ɣer wanda même iferreq, iɛezzel tarwiḥt yakk d ṛṛuḥ. Tarwiḥt, a gma, a weltma, ma yella tettmuddu i ṛṛuḥ ayen yellan ɛla ḥsab n ddunit, ɛla ḥsab n ccehwat-nneɣ, annect-nni ur d-ittawi ara i wakken ad tkecmeḍ di lebɣi n Ṛebbi. Mais ayen akkenni ara tmuddeḍ i terwiḥt-inek, neɣ ayen akken ara tekkreḍ ad txedmeḍ, ilaq ad yili d ayen ara tmeyyzeḍ ma yella yedda yakk d wawal n Ṛebbi. Dinna ara tferqeḍ awal n Ṛebbi di tlemmast, ad iferq gar wayen i tettḥulfuḍ, wayen i tessneḍ, wayen i d-tettawiḍ di ddunit, d wayen i k-d-iqqar Ṛebbi s Ṛṛuḥ Lqudus ɣer ṛṛwiḥ-inek, i swayes i tettfiqiḍ s lebɣi n Ṛebbi di la conscience-inek, di ḍḍamir-inek. Ilaq ad teẓreḍ, a gma, a weltma, keččini anda terriḍ iman-ik, dinna ara tuɣaleḍ, dinna ara tiliḍ. Ilaq, a gma, a weltma, deg wawal n Ṛebbi i wagi ara d-tawiḍ tidet ɣef wayeg ara treṣṣiḍ tudert-inek. Akken ad tiliḍ, bien sûr, d win itteddun s ṛṛuḥ, mačči d win itteddun s ccehwat-ines neɣ s iḥulfan-ines. Amin. Ilaq ad nẓer diɣen yiwet di leḥwayeǧ i ɣ-d-yessiǧhiden tirwiḥin-nneɣ, bien sûr, d leḥmadi yakk d tririt n tejmilt i Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Ad nwali di tebrat i wat Filipyan, ixef wis 4, taṣeddart tis 6 akked tis 7, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Ur steɣbilet ɣef acemma." Kra n wayen ara tesɛum d aɣbel di tudert-nwen, ur ttnadit ara akken kunwi ad terriglem s yiman-nwen. Mais Ṛebbi ay ak-d-iqqar, awit-tt-id ɣer Ṛebbi di tẓallit, d uḥellel, d tririt n tejmilt. Ẓer kan amek i d-nessetbaɛ taẓallit, aḥellel, d tririt n tejmilt. Annect-agi yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, taṣeddart tis 7, i wakken lehna n Ṛebbi i d-yezgan nnig ixemmimen-nwen, nnig wayen i tessnem, ad teččar ulawen-nwen d ixemmimen-nwen di Yasuɛ Lmasiḥ. Ilaq ad teẓreḍ, a gma, a weltma, lehna ara k-d-ifk Ṛebbi di tẓallit, ara tẓalleḍ ɣef wayen yellan d asteɣbel-inek, ɛla ḥsab lettkal-inek ɣef Ṛebbi, d ayen i d-yellan d licara ɣer daxel-inek, belli Ṛebbi yesla-d, yerna yewjed i wakken ad d-yas ad k-iɛiwen deg wayen i tessutreḍ. Ilaq a gma weltma, lḥaǧa nniḍen, setta i yellan di lmaraḥil, swayes ad tǧeddeḍ tarwiḥt-inek di Sidi Ṛebbi, ilaq ad textireḍ ssmaḥ. Ssmaḥ a gma weltma, d ayen ad nwali, d ayen illan di Matta 6, taseddart tis 14, tis 15, iqqar-ak ma yella, i tseddart tis 14, tis 15 di Matta 6. Matta 6, taseddart tis 14, 15 ɣef tẓallit. Awal n Sidi Ṛebbi iqqar-d, ma yella tsemḥem i wid i ken-iḍelmen ddnubat-nsen, lɣelṭat-nsen, Baba-twen yellan deg igenwan a wen-yessemmeḥ ula d netta ddnubat-nwen d lɣelṭat-nwen. Mi ma yella ur tsemḥem ara i wid i ken-iḍelmen, Baba-twen yellan deg igenwan ula d netta ur wen-yettsemmiḥ ara. Ilaq ad nẓer a gma weltma, ad tsersem annect-agi d lsas i tudert-nwen, ɣef uxtiri ad textirim ssmaḥ, ad tettazzalem i wakken ad tsamḥem u ad tḍelbem ssmaḥ i tuba-nwen i Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nẓer belli annect-nni d ayen ad k-d-ifken i kečč, i wakken ad k-ilibiri, i wakken ad k-iserreḥ i leqyud i tudert-inek, uqbel ad yesfaydi win i tsemḥeḍ, ad yettwaserreḥ di leqyud swayes i tcuddeḍ. Di nnfeɛ-nneɣ nekni, di nnfeɛ-nwen, ad textirem i wakken ssmaḥ ad yili d amezwaru. Nniɣ-d i tazwara belli annect-agi d amennuɣ. Amennuɣ a gma weltma, bien sûr, yettak-d, ttilin wuguren, yettili une résistance, i wakken ur tettiliḍ ara d amdan ad d-irunuvli, axaṭer aɛdaw iẓra ma yella tǧehdeḍ, teǧhed terwiḥt-inek, tǧehdeḍ di ṛṛuḥ, iẓra belli ur yezmir ara. Mi yeẓra belli k ṛṛuḥ, ma yella yefcel, ur yezmir ara ad ibedd, ad iqabel tiswiɛin iweɛṛen. Ɣef annect-agi, ur iḥemmel ara, ur yettqbal ara, i wakken ad tiliḍ di lɛalaqa akked Ṛebbi, dima tǧehdeḍ di Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef annect-agi, ixeddem-d les obstacles. Les obstacles i d-ixeddem uɛdaw, bien sûr, d lxuf i wakken ad neǧǧ kullec i Ṛebbi. Ccɣel nettnadi i wakken d nekkni ara yeṭṭfen en charge, d nekkni ara yeṭṭfen tudert-nneɣ d lecɣal-nneɣ ad ten-nexdem. Aɛdaw ad k-yerr ar lǧessa-inek, ad k-yerr ar yiman-ik kečč, i wakken ad s-teqqareḍ ccɣel-agi zemreɣ ad t-régleɣ weḥd-i. Din ara k-yaf abrid. Ilaq ad nili d wid ara yettnadin i wakken ad nerr iman-nneɣ complètement, complet, lmeɛna-s yakk s timmad-inek. Ad tuɣaleḍ ɣer Ṛebbi. D kra n wayen yellan di tudert-inek, ilaq ad tfiqeḍ belli yella ɛla ḥsab lebɣi n Ṛebbi, ad tuɣaleḍ ɣer Ṛebbi. Din i tella tifrat, di lemneɛ ɣer Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Lḥaǧa tayeḍ nniḍen, d zzux-nneɣ. Zzux-nneɣ, mi ara nettxemmim, neɣ ara nettmeyyiz belli ma yella nerra ccɣel-agi i ɣ-iceɣben ar ifassen n Sidi Ṛebbi, ilaq ad nwali. Ma yella ur nwali ara, ad nagad ama ɣef, yezmer lḥal waqila Ṛebbi ur d-iǧawab ara. D tikellaxit n weɛdaw. Ɛni yesla-yak-id Ṛebbi? Awal n Sidi Ṛebbi iqqar-d, kul melmi ara yessuɣ umeɣbun ɣer Ṛebbi, Ṛebbi isell-as-id yerna yettas-d, yettɛawan-it. Mi aɛdaw ad k-d-yini, ha-t-an tessutreḍ, ha-t-an tẓulleḍ, ulac acu d-yellan. Dɣa nettḥizzi iman-nneɣ, nettagad ɣef zzux-nneɣ, belli nekkni nezmer. D annect-nni i ɣ-ittaǧǧan nettagi ad nerr ixemmimen-nneɣ, neɣ ad nerr tudert-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Ilaq ad terrizistiḍ. Ilaq ad tesɣerḍ ul-ik. Ilaq ad tiniḍ xaṭi, ur ttuɣaleɣ ara ɣer Ṛebbi. Mi di mkul taswiɛt, uɣalet ɣer Ṛebbi di tẓallit yakk d leḥmadi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ umneɣ. Ṛebbi a gma weltma isell-d i mkul yiwen deg-wen. Issuɣuyen ar ɣur-s, ittuɣalen ar ɣur-s s wul-is. Yenna kra n wa d-yaẓen ar ɣur-i, ur t-ttarraɣ ara yenneḥcam. Lmeɛna-s ur t-ttarraɣ ara mebla ma muddeɣ-d ayen i s-ilaqen i umdan-agi. Tikwal, les obstacles nniḍen yessexdam uɛdaw, d ayen akken i nesɛedda d aqdim, i d-ittuɣalen i tudert-nneɣ, ihedder daxel-nneɣ, amercki iɣleb ayen akken i d-neqqar deg wawal n Ṛebbi, neɣ ayen akken i nsell deg wawal n Sidi Ṛebbi, itteɣlab-it wayen akken iɛeddan. Ilaq ayen iɛeddan i tudert-ik, les échecs-inek, neɣ ayen iɛeddan tɛaceḍ, qerreḥ, neɣ yeǧǧa-d tqerreḥ daxel-inek, yeǧǧa-d later s daxel-inek, ilaq annect-agi ad t-id-tawiḍ. Sincèrement, seg wul-ik, ad teldiḍ ul-ik ɣer Ṛebbi, umneɣ Yasuɛ Lmasiḥ ad k-isseḥlu si mkul lǧerḥ. Ulac acu iweɛren ɣef Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Qerreb kan ar ɣur-s, ur t-ttaǧǧa ara daxel-inek. Yella wayen yellan diɣen d le découragement, asefcel-agi a gma weltma, leḥwayeǧ yessefcalen i tudert n umdan, bien sûr, d imennuɣen-nni i nettnaɣ, nettnadi ad nbibb tiɛekmin, nettnadi ad d-nawi lḥel i wayen akken umi nezmir ara, i wayen akken Ṛebbi ur ɣ-t-id-yerra ara d taɛekkumt ɣef tudert-nneɣ. Ur t-id-yerra ara d taɛekkumt, mi nekkni nettnadi ad t-nbibb. Dɣa annect-nni yessefcal-aɣ kter, yesseɛtab-aɣ kter. Ilaq ad nili d wid iqeblen i wakken ad tuɣalem ɣer Ṛebbi. Ilaq ad tilim d wid iqeblen ad tuɣalem ɣer Ṛebbi s wulawen-nwen, di mkul taswiɛt, di mkul lḥaǧa. Llant kra n leḥwayeǧ ur nḥemmel ara ad tent-nḥerrek i tudert-nneɣ. Aṭas n teswiɛin, llan kra n leḥwayeǧ nebɣa ad tent-neǧǧ kan akken i tent-nettɛici. Netta annect-nni d acu ɣ-d-ittawi, d acu i t-id-ittawin, tettawin-t-id des distractions. Aseɣfel, ayen i ɣ-isseɣfalen i tudert-nneɣ. Deg waṭas n teswiɛin ma thedreḍ d yiwen ɣef les étapes-agi i d-nniɣ zgelli-nni, ama d leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, ama d taẓallit, ama d inejmuɛen, toujours ittafen-d ssebba. Mais lukan ad twaliḍ anida isɛedday amur ameqqran n lweqt-ines, ad tafeḍ di leḥwayeǧ deg waydeg iddawar, sseɣfalent ɣef wayen illan yesɛa azal, ɣef wayen illan d amezwaru, essentiel. Axaṭer yettaf iman-is deg-s. Ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, teẓriḍ akk d acu ara txedmeḍ di la journée-inek, mi deg wacu tezwareḍ? Ur tezwareḍ ara di Ṛebbi, ad teffɣeḍ daxel-inek tvidiḍ, daxel-inek tferɣeḍ. Ur tesɛiḍ ara i la journée-nni un objectif, neɣ leqsed, neɣ iswi gar-ak akked Ṛebbi. Ad teffɣeḍ vide. Ad tkemmleḍ toujours deg wayen akken i k-isseɣfalen, deg wayen akken i tesɛeddaḍ lweqt, yerna ur k-yenfiɛ ara i tudert-inek akked Ṛebbi i yellan d ayen ara idumen, d ayen ara idumen, d ayen ara yilin dans la durée, ar zdat. Ilaq a gma weltma ad tɛasseḍ iman-ik i tudert-inek. La routine, tuzzya, tunnḍa, di kra n leḥwayeǧ i tudert-inek, d ayen, bien sûr, i yellan d aɛdaw ameqqran i useǧhed neɣ i useǧded, i le renouvellement spirituel. Les routines-nni ibeɛden ɣef les disciplines-agi n ṛṛuḥ, ɣef wayagi d-nehḍer, i yellan d les étapes swayes ara d-tɛiwdeḍ ad d-tǧehdeḍ i wakken ad tkemmleḍ. Ilaq les routines-agi, lɛaddat-agi ilaq ad tent-tekkseḍ. Lmeɛna-ines le renouvellement, aseǧded di ṛṛuḥ neɣ tirfad di terwiḥt-inek, di ṛṛuḥ-inek, di Sidi Ṛebbi, di Yasuɛ Lmasiḥ, ilaq ad yili d ayen ara tebɣuḍ, d ayen ara tqesdeḍ. Ad yili intentionnel, ad yili daxel terwiḥt-inek, tqesdeḍ, tebɣiḍ. Ayɣer? Axaṭer aɛdaw ameqqran, bien sûr, i useǧded-agi neɣ i werfad-agi di ṛṛuḥ, d la stagnation, ma tḥebseḍ, ur tettavansiḍ ara. Ma tḥebseḍ ur tettavansiḍ ara, ur d-tettagumeḍ ara, d ayen i d-yettawin takawt, ɛeggu i tudert n umdan. Daymi ilaq ad tekkreḍ, ad tfiqeḍ, ad tqableḍ akk ayagi isetten lweqt-inek, isetten l'énergie-inek, tazmert-inek, i tudert-inek i k-yessefcalen, ilaq ad tekkreḍ ad teṭṭriṭiḍ. Ṛebbi, a gma weltma, yessawel-aɣ-d i wakken ad nuɣal ar ɣur-s. Asiwel n Ṛebbi, ad s-teslem ass-agi, di Matta 11, i tseddart tis 28, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, iqqar-d deg wawal-is iqedsen: "Yyawet-d ar ɣur-i, a kunwi yeɛyan yenneɛtaben, nekk ad wen-fkeɣ ad testeɛfum." Azaglu neɣ lewṣayat n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-d: "Refdet azaglu-inu, tebɛet lewṣayat-inu, axaṭer fessusit lewṣayat, fessus uzaglu n Yasuɛ Lmasiḥ." Axaṭer Yasuɛ Lmasiḥ i ɣ-d-isawlen, yenna-k: "Nekkini lhiɣ, yerna d aḥnin n wul-iw." Win i ɣ-d-isawlen, a gma weltma, win i ɣ-iḥemmlen, i ɣ-iselken, d aḥnin. Ma teẓreḍ Yasuɛ Lmasiḥ, ul-is d aḥnin yerna yelha, ad k-d-isiwel. Ulamek ur tettruḥuḍ ara ɣer ɣur-s. Ma yella ur truḥeḍ ara ɣer ɣur-s, aql-ak terratiḍ, aql-ak truḥ-ak lwelha n Ṛebbi d lqesd-ines i tudert-inek. D acu i ɣ-d-ismuddu Ṛebbi i wakken yis a ɣ-isseǧhed di terwiḥin-nneɣ? Ṛebbi imudd-aɣ-id Ṛṛuḥ Lqudus. Ṛṛuḥ Lqudus, a gma weltma, ara yessiǧhiden mi ara nili neɛya, yettak-aɣ lǧehd. Ma nili yeɛreq-aɣ lewhi, amek ara nexdem, yettgidi-yaɣ, yettdiriji-yaɣ. Yettas-d même yettɛawan-aɣ di ḍḍeɛf-nneɣ, anda ur neẓri ara acu ara nẓall i Umeɣlal. Sidi Ṛebbi, d netta i yettdirijin, i ɣ-yettawin di tẓallit, ɛla ḥsab n wayen i nuḥwaǧ. Ɛla ḥsab n wayen i tuḥwaǧeḍ. Ɛla ḥsab n wayen i tuḥwaǧem. Yettas-d yettɛawan-aɣ di ḍḍeɛf-nneɣ, di lexṣaṣat-nneɣ. Deg Ṛumaniyen 8, taseddart 26, iqqar-aɣ-id, bien sûr, d Ṛṛuḥ Lqudus i d-ittasen, yettɛawan-aɣ di facal-nneɣ, di ḍḍeɛf-nneɣ. Axaṭer ur neẓri ara amek i ilaq ad nqerreb, ad neḍleb di tẓallit i Umeɣlal Sidi Ṛebbi, mais Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yettẓalla deg umkan-nneɣ, ula d nnhati-nneɣ yettawi-tent d tiẓalliwin i Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Xas ayen akk ur nezmir ad d-nessefhem sdaxel-nneɣ, Ṛṛuḥ Lqudus yettawi-t d tiẓilla i lfayda-nneɣ ɣer Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Daymi a gma weltma, bɣiɣ ad k-id-iniɣ, ad wen-d-iniɣ, ddut s Ṛṛuḥ Lqudus. Nadit ɣef tikli s Ṛṛuḥ, d ayen yellan d nnfeɛ i mkul yiwen deg-neɣ. Tikwal, aǧedded-agi, neɣ asiǧhed-agi, neɣ arfad-agi di ṛṛuḥ, i terwiḥin-nneɣ, iḥwaǧ i wakken ad nexdem kra n lumuṛ, xas ur ɣ-ɛǧiben ara, nekkni ur ffiɣen ara fell-aneɣ. C'est des exigences, Ṛebbi isers fell-asent iḍudan-is. Ilaq ad tgezmeḍ, ad tqebleḍ kečč, ad tqesdeḍ gar-ak d Ṛebbi, i wakken ad tengajiḍ, ad tgezmeḍ lumuṛ-agi i d-ittawin tiɛekmin d leɛtab d usefcel i tudert-inek. Llant aṭas n lɛaddat, aṭas n ṭṭbiɛat i tudert-nneɣ, nettaǧǧa-tent. Ur tent-nettṭriti ara, ur tent-id-nettawi ara ar zdat n Ṛebbi, i wakken Ṛebbi a ɣ-isseḥlu seg-sen. Ayagi d ayen yellan d lɣelṭa. Ilaq ad nekker, ad nkupi les habitudes-agi. Aṭas n lɛilaqat deg waydeg yettilin kra n leḥwayeǧ nxeddem-iten, kra imeslayen nhedder-iten, d ayen i d-ittawin i tudert-nneɣ, i wakken d nekkni i yessawalen. D kunwi i yettleddin tiwwura i tudert-nwen s imeslayen-nwen, s wayen i d-ttendahem i d-qqarem, s les discussions deg wayeg tettikkim, di lecɣal deg wayeg tettikkim, yakk d kra n yemdanen ur yenfiɛen ara. Ur yenfiɛ ara i tudert-inek di ṛṛuḥ, i tudert-inek tamasiḥit. Ɣef annect-agi, ilaq ad tdisidiḍ ad tgezmeḍ. Ad tgezmeḍ kra n wayen yellan les divertissements, ayen yellan nḥemmel ad t-nexdem, nesteɛfuy deg-s. Mais annect-nni, a gma, a weltma, ur ibennu ara tudert-ik di ṛṛuḥ, ilaq ad tgezmeḍ. Un environnement, ayen i k-d-yezzin di lɛilaqat-inek, di tudert-inek, ayen yellan négatif, ayen yellan ur yelha ara, ilaq-ak ad tgezmeḍ akid-s. D ṣṣeḥ, annect-agi yeṭṭalab-aɣ-d akken ad neṭṭef le courage. Mais ma tqesdeḍ ad tesserseḍ Ṛebbi d amezwaru, Ṛebbi d netta i d l'awlawiya, d netta i d la priorité di tudert-inek, umneɣ belli ayen akk nniḍen ad s-yuɣal ẓẓher. Mais ma yella ur terriḍ ara Ṛebbi d amezwaru i tudert-inek, mebla ccek ad ilin lumuṛ nniḍen ara k-yuɣalen d lmeqsud, neɣ ad k-ilin d les objectifs di tudert-inek, daxel n wul-inek, ara yeṭṭfen amkan n Ṛebbi. Hatan acu d-ittawin i wakken ittbluki, iḥebbes leqdic n Ṛṛuḥ Lqudus, useǧhed n Ṛṛuḥ Lqudus, lemɛawna n Ṛṛuḥ Lqudus di tudert-nwen. Ddmet leqsed ad tfiqem i tkellaxin-agi, i wakken ad teddmem leqsed ad tuɣalem ɣer Ṛebbi, i wakken ad teṭritim kra n wayen i ken-isbiɛiden ɣef Ṛebbi. Ilaq ad tnadim ɣef imdanen, ɣef imasiḥiyen, ara yessiǧhiden liman-nwen, ara yilin d wid wukud ara temɛawanem tiswiɛin n ddiq, ama di tẓallit, ama di leqraya n wawal n Ṛebbi, ama di leḥmadi, Ama tudert di lḥuḍur n Ṛebbi. Ilaq ad teẓrem belli a gma weltma, aǧedded-agi ɣef wagi d-heddreɣ, ilaq ad yili dima, ilaq ad yili constant, ilaq ad yili di mkul taswiɛt. Le renouveau spirituel iḥwaǧ, a gma weltma, une discipline. Acku twejdeḍ ad tuɣaleḍ ɣer lɛinṣer-agi i yellan d les disciplines spirituelles. Les disciplines spirituelles, d ayen akken i ɣ-d-yefka Ṛebbi yis, yebɣa Ṛebbi a ɣ-d-isiǧhed, yebɣa Ṛebbi a ɣ-yefk tazmert, a ɣ-yefk liman s wayes ara neddu ar zdat. Lḥaǧa tamezwarut i bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, ilaq ad tettekkseḍ toujours lweqt di lweqt-inek i Ṛebbi, ad tḥizeḍ i Ṛebbi. Ad tuɣaleḍ di tẓallit. Taẓallit a gma weltma, ur ttṛaǧu ara ad tebɣuḍ ad tẓalleḍ i wakken ad tekkreḍ ad tẓalleḍ. Mi ẓẓal, xas ur tesɛiḍ ara daxel-inek lebɣi-agi, xas teɛyiḍ, ɣer awal n Sidi Ṛebbi. Seqqar ass-agi ɛyiɣ neɣ tameddit-agi ɛyiɣ. Sɛu un programme, sɛu lweqt i Ṛebbi yerna qadder-it. Leḥmadi Umeɣlal, Sidi Ṛebbi di mkul taswiɛt. Xas di teswiɛin n ddiq neɣ di teswiɛin n ujerreb. Ṛṛuḥ n Ṛebbi iqeddec deg-neɣ mkul ass, i mkul taswiɛt. Ilaq d nekkni ara yettuɣalen ar ɣur-s. Ur nettraǧu ara kan exceptionnellement di kra kan n teswiɛin ad nettuɣal ar ɣur-s. D ayagi i ttheggiɣ ad t-id-ttferraqeɣ yid-wen ɣer zdat, ɣef les disciplines spirituelles, ɣef wayen ilan d taẓallit, leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, d leḥmadi i Umeɣlal. Akk ayen i ɣ-yettawin i lɛilaqa-agi lqayen yakk d Ṛebbi, i yebɣa Ṛebbi yis a ɣ-yessiǧhed. Wa ɣ-yawi wakken dima ad nettiǧdid, ad nettiǧhid di ṛṛuḥ. I bɣiɣ di teswiɛin akka, i tegniyin i ɣ-d-ifka Ṛebbi ɣer zdat, ad rnuɣ ad ferqeɣ annect-agi yid-wen. Ad ruḥeɣ s telqayt di lumuṛ-agi, i wakken kul yiwen ad d-yaf deg wayen ad ferqeɣ ayen s wacu ara yexdem, ayen ad t-yerr pratique. Ayen ad terreḍ d ccɣel, ad tidireḍ i tudert-nwen, ad tidirem i tudert-nwen. Bɣiɣ ad d-kfuɣ yiwet lḥaǧa très importante, kul yiwen deg-neɣ ilaq ad yaki fell-as. A gma weltma, aɛdaw dima yettawi-d ɛeggu di ṛṛuḥ, mi ara yili l'identité-inek, lhawiya-inek, iddiformi-yak-tt uɛdaw. I teqbaylit-nneɣ, mi ara d-tiniḍ l'identité, neqqar-d nnekwa. Nnekwa, ma terriḍ ddehn-ik, mačči ar wayeḍ nniḍen ara tessekneḍ, mais ar yiman-ik. D nekk wa. D acu k-d-iqqar uɛdaw? D lekdub, yeskiddib-iten-id fell-ak, ɣef wayen i telliḍ keččini en tant que d mmi-s d yelli-s n Ṛebbi. Acu lekdub i wen-d-ittmuddu? Tikwal ad k-iwelleh ar wayen yellan i tudert-inek, c'est des erreurs, d leḥwayeǧ tɣelḍeḍ, ɣef annect-nni tura ur yettbeddil ara tudert-inek. Xas tnadiḍ ɣef Ṛebbi ad tbeddleḍ, ad yeskiddeb fell-ak ayen ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ. Xaṭer yella wannect-agi déjà tɛaceḍ di tudert-inek. Aṭas n teswiɛin teqqarem i yiman-nwen neɣ theddrem belli nekkini ayen i yi-yeḍran, ala Ṛebbi i t-yeẓran. Bien sûr, ala Ṛebbi i t-yeẓran, yerna ad awen-d-iniɣ tameddit-agi, Ṛebbi yezmer-as. Ulac acu umi yezmir ara. Lɣelṭat-inek iɛeddan, Ṛebbi yezmer-asent. Anda tesseḍlameḍ iman-inek, anda tettculpabilisiḍ iman-ik, anda tetthudduḍ iman-ik s wayen tettxemmimeḍ ɣef yiman-ik, i yellan d takellaxit n uɛdaw, ad d-iniɣ tameddit-agi, Yasuɛ Lmasiḥ ixelleṣ ɣef ṣṣalib, ɣef kra n wayen yellan d lexṣaṣ, ɣef kra n wayen yellan d ḍḍeɛf, ɣef kra n wayen yellan d leḥwiǧat i tudert-inek. Ɣef wayagi i d-nniɣ tameddit-agi, a gma weltma, Ṛebbi i k-d-issawalen ad tuɣaleḍ ar ɣur-s, sɛu ttiqa, sɛu confiance deg-s, ur k-ittaǧǧa ara. Ur yettaǧǧa ara ccɣel yebda deg-k, ur t-ittaǧǧa ara di ttnaṣef. Di tebrat i wat Filipus, deg ixef amezwaru, taseddart tis 6, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi deg yimi n Bulus i wat Filipus, yeqqar-asen: umneɣ, yerna sɛiɣ ṭṭmana belli Ṛebbi yebnan deg-neɣ ccɣel ifazen, mebla ccek, ad t-ikemmel, wa t-yerr yennekmal i wass n tuɣal n Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen yebda deg-m, ayen yebda deg-k, ayen yebda deg-wen, Ṛebbi mebla ccek ad t-ikemmel, wa t-isnekmal deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. La conclusion-inu, ad d-jemɛeɣ awal, a gma weltma, ṭṭef lweqt i tuɣalin-inek ɣer Ṛebbi, I tudert-inek, weḥd-k i telqayt yakk d Ṛebbi. Iwakken Ṛebbi ad d-isiǧhed, ad d-yaččar, wa d-iɛemmer tudert-inek. Une restauration personnelle. Aǧedded d ajdid i tudert-inek. Ma yeḥwaǧ iwakken ad tungajiḍ, ad tuɣaleḍ ɣer Ṛebbi, ad tuɣaleḍ ɣer wayen yellan d lɛinṣer i d-ifka Ṛebbi, iwakken ad tesweḍ, wa tesweḍ, wa terwu terwiḥt-inek, wa ad yeǧhid ṛṛuḥ-inek, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad ẓalleɣ akka yid-wen kan, xas yiwet n dqiqa, akken a Baba Ṛebbi ameɛzuz, akken ẓalleɣ ɣef wid akk i d-yeslan, a Baba Ṛebbi. Tessneḍ, a Baba Ṛebbi, ayen yellan akk i telqayt n wulawen-nneɣ. A Baba Ṛebbi, rriɣ-n, a Baba Ṛebbi, tudert n wayetma d yessetma, d wid akk i d-isellen ar gar ifassen-ik. D wid ara yeslen, a Baba Ṛebbi, ar zdat i wayen akka d-nefreq tameddit-agi. Ad yili d ayen ara yexdem i tudert n mkul yiwen, ad d-yawin ṭṭmana, ad d-yawin leqniɛa, ad d-yawin, a Baba Ṛebbi, wakken kul yiwen ad yeddem leqsed, ad d-yuɣal ar ɣur-k. Jbed-d, a Baba Ṛebbi, s leḥmala-k, s Ṛṛuḥ Lqudus, yakk imdanen, a Baba Ṛebbi, i d-yeslan ar ɣur-k, iwakken, a Baba Ṛebbi, ad nadin fell-ak s wul yeṣfan, i yumneɣ kečč i d-yennan deg wawal-ik, qerrbet-d ar Ṛebbi, Ṛebbi ad d-iqerreb ar ɣur-k. Approchez-vous de Dieu, et il s'approchera de vous. Ad d-iqerreb ar ɣur-wen, iwakken ad iseḥlu kra n wayen yellan d lǧehd, iwakken ad wen-ifk afud d lǧehd, s wacu ara tkemmlem ar zdat. A gma, a weltma, engagé, ṭṭef leqsed, iwakken ad tedduḍ yakk d Ṛebbi, ad tuɣaleḍ ɣer lɛinṣer n tudert i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛebbi ad ken-ibarek, Ṛebbi ad isiǧhed tirwiḥin-nwen d ṛṛuḥ-nwen d liman-nwen, iwakken ad tkemmlem tikli-nwen d Yasuɛ Lmasiḥ. Di lehna n Yasuɛ Lmasiḥ, ad ǧǧeɣ kul yiwen deg-wen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Halleluya, halleluya. Bɣiɣ akka ad neqqim kan di lewhi-agi i d-yefka Dda Arezqi ɣef useǧhed. Ccna-agi. Halleluya. Snini, plonge-moi dans ta rivière d'amour. Oui, c'est ça. Alléluia. Oui, c'est ça. Alléluia, alléluia. Snini, zreɣ akka di temda leḥmala-k, ay Ameɣlal. Plonge-moi dans ta rivière d'amour. Plonge mon esprit dans les profondeurs de ta joie. Inonde le désir de mon âme par la douce pluie du ciel. Plonge-moi dans ta rivière d'amour. Plonge mon esprit dans les profondeurs de ta joie. Inonde le désir de mon âme par ta douce pluie du ciel. Plonge-moi dans ta rivière d'amour. Plonge mon esprit dans les profondeurs de ta joie. Inonde le désir de mon âme par la douce pluie du ciel. Mon âme est rafraîchie quand ton esprit m'envahit. Je suis restauré, guéri quand ton esprit m'envahit. Sers-d a baba Ṛebbi afus-ik, a baba Ṛebbi. Ččar a baba Ṛebbi, aytmaten d tiyessetmatin a baba Ṛebbi d Ṛṛuḥ. Tazmert-ik tameddit-agi. Ad d-nerr a baba Ṛebbi lexbar s leḥmala-inek. Ad d-nerr lexbar a baba Ṛebbi leḥmala i ɣ-tḥemmleḍ a baba Ṛebbi, ur tesɛi ara tilas. S Ṛṛuḥ-ik a baba Ṛebbi siǧhed tirwiḥ. S Ṛṛuḥ-ik a baba Ṛebbi ameɛzuz, rred-d a baba Ṛebbi siǧhed tirwiḥ n waytma d yessetma. Baba Ṛebbi, rafraîchis a baba Ṛebbi, une onction a baba Ṛebbi, a baba Ṛebbi, tazmert a baba Ṛebbi, ddhin a baba Ṛebbi d ajdid i waytma d yessetma a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi, lkuraj a baba Ṛebbi, kul yiwen, i wakken a baba Ṛebbi ad iddem leqsed a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi, restaure. A baba Ṛebbi, guéris, seḥlu a baba Ṛebbi tirwiḥ. A baba Ṛebbi, panse a baba Ṛebbi les blessures a baba Ṛebbi. Anda llant a baba Ṛebbi lǧerḥ a baba Ṛebbi, lqerḥ taqdimt. Sers keččini les pansements-inek. Seḥlu, seqcer yakk ayen yellan daxel n wulawen, i telqayt n terwiḥin a baba Ṛebbi, i yesseɛyan, i yessefclen aytma d yessetma a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi, numen a baba Ṛebbi, mačči d ṛṛuḥ a baba Ṛebbi n tigdi neɣ n lfacal i ɣ-d-tefkiḍ, mais d ṛṛuḥ a baba Ṛebbi n tezmert, d ṛṛuḥ n lǧehd, d ṛṛuḥ n leḥmala, d ṛṛuḥ a baba Ṛebbi n usirem, di Yasuɛ Lmasiḥ. Numen a baba Ṛebbi, ayen yellan deg-neɣ, ṛṛuḥ-ik a baba Ṛebbi yellan deg mkul yiwen, deg warraw-ik d yessi-k a baba Ṛebbi. S wacu i k-d-nsawal a baba-tneɣ, d tidet d baba-tneɣ i telliḍ. Yeǧhed, yezmer, yesɛa tazmert kter n wayen yellan di ddunit i yettnaɣen contre lebɣi-inek, i wakken ad yaker tirwiḥt. A baba Ṛebbi, tura a baba Ṛebbi, nendeh s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nexdem a baba Ṛebbi une barrière. Nexdem a baba Ṛebbi asgur n idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wid akk i d-yeslan, ɣef wid a baba Ṛebbi ara yeslen i wayen a baba Ṛebbi d-nferreq tameddit-agi. Ad yili a baba Ṛebbi d lemḥarba ɣef mkul yiwen, ɣef tyitwin d tḥila n weɛdaw a baba Ṛebbi. Ččar s Ṛṛuḥ Lqudus a baba Ṛebbi, aytma d yessetma a baba Ṛebbi, d ṛṛuḥ n lekyasa, d ṛṛuḥ a baba Ṛebbi s wacu ara k-issinen amek ilaq, i wakken a baba Ṛebbi ameɛzuz ad ddun, kul yiwen ad yeddu yid-k. Wakken a baba Ṛebbi ad ddun yid-k. Wakken a baba Ṛebbi ad idiren a baba Ṛebbi tudert yelhan, ifazen, di lɛilaqa a baba Ṛebbi lqayen, a baba Ṛebbi leḥmala akked-k. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Xdem a baba Ṛebbi wakken abeddel-agi a baba Ṛebbi i d-tewwiḍ s Ṛṛuḥ Lqudus i tudert-nneɣ, i d-tewwiḍ s Ṛṛuḥ Lqudus i tudert-nsen, ad yili a baba Ṛebbi d cchada ɣef tilin-ik i tudert n mkul yiwen, ɣef leḥmala-k a baba Ṛebbi, ɣef ubeddel-inek a baba Ṛebbi. Abeddel-ik a baba Ṛebbi, ad d-banen a baba Ṛebbi mxalafen ɣef at ddunit. Mačči a baba Ṛebbi mxalafen ɣef at ddunit i wakken a baba Ṛebbi ad zuxxen, neɣ makken i wakken ad ilin a baba Ṛebbi d lmelḥ a baba Ṛebbi n ddunit. Ad ilin a baba Ṛebbi d ṣṣifa, ad ilin a baba Ṛebbi d udem-inek a Yasuɛ Lmasiḥ, d ṭṭbiɛa-inek a Yasuɛ Lmasiḥ ar yemdanen, ama s tikli, ama s lefɛayel, ama s ssira n mkul yiwen, ama deg imeslayen, ama a baba Ṛebbi le comportement, ama a baba Ṛebbi deg ixemmimen. Annect-agi d ayen ad d-ibeggnen a baba Ṛebbi le caractère-inek a baba Ṛebbi ameɛzuz. Kečč a baba Ṛebbi yellan d leḥmala, a baba Ṛebbi ččar aytma d yessetma d leḥmala. Akken ad k-nḥemmel kter, u ad d-ifeggeḍ kul yiwen s tezmert-inek a baba Ṛebbi, d cchada-inek a baba Ṛebbi ar berra. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ a baba Ṛebbi. S wannect-agi a baba Ṛebbi ara ɛeqlen yemdanen a baba Ṛebbi d ṣṣeḥ d inelmaden-inek. Ma yella a baba Ṛebbi tban-d leḥmala-k deg tudert n mkul yiwen, ma yella nemyeḥmal wagar-aneɣ, ma a baba Ṛebbi nḥemmel lɣir-nneɣ a baba Ṛebbi am yiman-nneɣ. Annect-agi a baba Ṛebbi ttẓallaɣ-ak akken ad yili i lɛaḍima n yisem-ik a baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin a baba Ṛebbi ameɛzuz. Alléluia. Alléluia, alléluia. Akka neẓẓal akka ɣef wid ifeclen di lewqat-agi, aṭas ahat i yellan akka ttidiren taswiɛt n facal. Taswiɛt akka, akka i d-yenna Dda Arezqi, nuǧedded akka, Sidi Ṛebbi ad d-iɛiwed lebni. Akka di terwiḥin yerrẓen, di terwiḥin ifeclen. Alléluia. Baba Ṛebbi, akken ttẓallaɣ di lewqat-agi, ɣef wid akk yeɛyan, ɣef wid ifeclen, ay Ameɣlal, Ɣef i d a Baba Ṛebbi ɛzizen, qui ont les, Sidi Ṛebbi, qui ont leurs âmes abattues, Sidi Ṛebbi, rẓent terwiḥin-nsen, ttidiren facal, ɛeggu. Ay Ameɣlal, refd-d tirwiḥin n waytmaten d taysetmatin, ad yili un nouveau souffle, a Sidi Ṛebbi, renouvellement spirituel, a Sidi Ṛebbi. Ad d-yili wejdid, ad d-yili tezmert tajdidt di lḥayat-nsen, di tudert-nsen, a gma, a wetma, ṭṭef-d tazmert-agi n Sidi Ṛebbi. Tameddit-agi. Ṭṭef-d tazmert-agi n Sidi Ṛebbi, lǧehd-agi n Sidi Ṛebbi. Ahat teɛyiḍ, ahat tfecleḍ di terwiḥt-ik, tu es abattu. Sidi Ṛebbi ad d-iɛawed lebni. Ɛiwed a Baba Ṛebbi ayen akk yerrẓen, ayen akk ihudden di terwiḥin n waytma d yessetma i d-ittmaqalen di lewqat-agi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, kra n terwiḥt yeɛyan, kra n terwiḥt ifeclen, kra n terwiḥt yerrẓen, qui est abattue. Sidi Ṛebbi, ɛawed-d lebni. Halleluya, halleluya. Ameɣlal d tazmert-nneɣ. Inak wid itteklen ɣef Umeɣlal, ad ttazzalen ur ɛeggun ara, ad lḥun ur feččlen ara. Ad ten-irfed Umeɣlal Sidi Ṛebbi am lbizan. Sidi Ṛebbi ad k-yerfed, ad kem-yerfed a wetma di lewqat-agi. Ad d-iɛawed lebni i tudert-ik, i tudert-im di ṛṛuḥ. Alléluia. Baba Ṛebbi, lettkal-nneɣ deg-k, ay Ameɣlal. Alléluia, alléluia. Bɣiɣ akka ad d-Arezqi, akka ad nẓall ɣef l'église, bien sûr. Ahat aṭas n waytmaten i yeɛyan akka ɣef la situation de l'église, teẓram taswiɛt tewɛer, yella lḥers ɣef tmezgida, ɣef iqeddacen, beaucoup de serviteurs akka, yella lḥers. Mais Sidi Ṛebbi, ahat llan wid ifeclen, ahat llan wid yeɛyan, sɛan tagnit i wakken ad d-mlilen, bɣa neẓẓall i wakken Sidi Ṛebbi il va restaurer. Sidi Ṛebbi ad iɛawed lebni i ufakan-ines, i tmezgida-ines, ayen akken ihudden, ayen akken iruḥen, Sidi Ṛebbi ad t-id-iɣrem i ugdud-is deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. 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 Tzemreḍ ad teẓẓalleḍ akka a Dda Arezqi ɣef la situation akka de l'église, i wakken Sidi Ṛebbi vraiment ad ibeddel taswiɛt. Alléluia. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, Alléluia. Kečč i d Ṛebbi n lebda. Kečč a Baba Ṛebbi i ixelqen igenwan, lqaɛa, lebḥur d wayen akk yellan. Tu es a Baba Ṛebbi omniscient, omniprésent tout le temps. Alléluia. Ulac anda ur telliḍ ara a Baba Ṛebbi ameɛzuz. Ulac a Baba Ṛebbi ayen ur teẓriḍ ara. Ulac ayen umi tezmireḍ. Fayagi a Baba Ṛebbi, lettkal-nneɣ fell-ak. Alléluia. A Baba Ṛebbi, nettẓalla-yak-in a Baba Ṛebbi, nekk d waytma d yessetma. Nerra-yak-in a Baba Ṛebbi gar ifassen-ik la situation a Baba Ṛebbi i tettidir a Baba Ṛebbi wegdud-ik, l'église-inek di tmurt-nneɣ a Baba Ṛebbi. Ah, Sidi Ṛebbi, sas-d. Kečč a Yasuɛ Lmasiḥ i d-yennan deg wawal-ik: ad bnuɣ tamezdayt-inu, tiwwura n ǧahennama ur tt-ɣlibent ara fell-as. A Baba Ṛebbi, d kečč i ibeggsen a Baba Ṛebbi timezgida-inek. Kečč a Baba Ṛebbi i idehnen a Baba Ṛebbi arraw-ik. Tesɣameḍ-aɣ a Baba Ṛebbi akid-k deg igenwan ar tama tayeffust n Baba Ṛebbi. Terniḍ tefkiḍ-aɣ tazmert ɣef kullec. Bɣiɣ ad k-in-ẓẓalleɣ a Baba Ṛebbi, taẓallit-agi iẓur Bulus ɣef At Afasus deg ixef amezwaru. Ad k-in-ẓẓalleɣ a Baba Ṛebbi i wakken a Baba Ṛebbi ad d-tmuddeḍ i waytma d yessetma, a Baba Ṛebbi ad d-tmuddeḍ i tmezgida-inek a Baba Ṛebbi ṛṛuḥ n lḥikma d ubeggen swayes ara k-nissin amek ilaq. Ldi allen n wulawen-nneɣ i wakken ad nẓer d acu usirem yellan deg usiwel-ik, d acu n leknuz d lxir meqqren i d-theggaḍ a Baba Ṛebbi i yimqeddsen-inek. Alléluia. D acu n tezmert tameqqrant i d-tefkiḍ i nekkni yumnen s wayen txeddmeḍ s lǧehd n yiɣil-ik i d-tbeggneḍ di Yasuɛ Lmasiḥ, imi t-id-tḥeyyaḍ si gar lmeggtin. Yerna tesɣameḍ-t ɣer tama-k tayeffust deg igenwan, sennig kra n wayen yellan d sselṭna, d lḥekma, d ssyada neɣ d tazmert. Alléluia. Yak d kra n yisem izemren ad d-ittwabder, mačči kan di zzman-agi n tura, mi ula di zzman i d-iteddun. Terriḍ kullec ddaw n iḍarren-is. Tefkiḍ-t-id d aqerruy ɣef tmezdayt, yellan di lǧetta-k, d lekmal n win yeččuren kullec di mkul yiwen. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, ad nkemmel ɣer taẓallit-iw. I wakken a Baba Ṛebbi ameɛzuz, tazmert-agi a Baba Ṛebbi, nḥeggu a Baba Ṛebbi. Ad tfeggeḍ a Baba Ṛebbi i tudert n wayetma d yessetma, i tudert a Baba Ṛebbi n wegdud-inek a Baba Ṛebbi. I wakken a Baba Ṛebbi asirem-inek, tezmert a Baba Ṛebbi, d leḥkem i ɣ-tefkiḍ a Baba Ṛebbi di Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, kul yiwen a Baba Ṛebbi deg-neɣ ad yekker a Baba Ṛebbi, i wakken a Baba Ṛebbi ad isuɣ, i wakken a Baba Ṛebbi ad yendeh s wawal-ik a Baba Ṛebbi, wa di kul yiwen deg-neɣ ad yamer, wa namer a Baba Ṛebbi s l'autorité, s leḥkem i ɣ-tefkiḍ a Baba Ṛebbi, i nekni yellan d lǧetta-k, nekni yellan a Baba Ṛebbi d ligliz-inek a Baba Ṛebbi, i wakken ad namer kra n wayen a Baba Ṛebbi ibedden zdat-neɣ, ama a Baba Ṛebbi, ama a Baba Ṛebbi d Gulyat a Baba Ṛebbi, ama a Baba Ṛebbi d les géants a Baba Ṛebbi ibedden zdat-neɣ, i wakken a Baba Ṛebbi amennuɣ-nneɣ a Baba Ṛebbi, d tidet mačči akked yemdanen, mačči d lǧetta akked weksum, mais akked lerwaḥ n diri d tzemmar n ṭṭlam deg igenwan a Baba Ṛebbi, d lerwaḥ a Baba Ṛebbi iḥekmen deg igenwan. A Baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, ad nekker a Baba Ṛebbi, ad nkafeḥ, wa nennaɣ amennuɣ-agi n lḥeqq i numen, a Baba Ṛebbi, la victoire i tmezgida-k, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, kra n wayen, a Baba Ṛebbi, i d-ibedden d adrar, kra n wayen i d-ibedden, a Baba Ṛebbi, c'est un sycomore, kra n wayen i d-ibedden, a Baba Ṛebbi, d iḥebbasen i tudert, a Baba Ṛebbi, n tmezgida-inek, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad teddukel, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad tennerni, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad temmeɣ, a Baba Ṛebbi, ad texdem, a Baba Ṛebbi, lewṣaya-inek, ad texdem, a Baba Ṛebbi, aceggeɛ-inek, a Baba Ṛebbi, i wakken, a Baba Ṛebbi, ur neslimiti ara, a Baba Ṛebbi, ar yiman-nneɣ, neɣ ar wanda, a Baba Ṛebbi, nettidir, mais, a Baba Ṛebbi, la mission-inek, aceggeɛ-inek, a Baba Ṛebbi, i wakken ad neffeɣ, a Baba Ṛebbi, berra, a Baba Ṛebbi, n tmezgida-k, a Baba Ṛebbi, ar tmura n ddunit merra, akken ad nbeccer awal-ik. Akken a Baba Ṛebbi ad s-tɣelbem ɣer Baba Ṛebbi. Ɣef kra n wayen a Baba Ṛebbi yellan a Baba Ṛebbi d llafɛa, yettnadin a Baba Ṛebbi ad tečč a Baba Ṛebbi imdanen, yettnadin a Baba Ṛebbi ameɛzuz ad tesselṭen, même ad testeɣleb ɣef tmezgida-inek. Umreɣ a Baba Ṛebbi, timezgida-k a Baba Ṛebbi testeɣleb a Baba Ṛebbi à l'avance. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad nekker ad nennaɣ a Baba Ṛebbi, ur nettṣubb ara ifassen-nneɣ. Umreɣ a Baba Ṛebbi la victoire. Umreɣ ad s-teɣleb a Baba Ṛebbi i nekni yumnen d Yasuɛ Lmasiḥ a Baba Ṛebbi. Ayetma d yessetma a Baba Ṛebbi ad kkren, a Baba Ṛebbi ad nnaɣen, ad ẓallen, a Baba Ṛebbi ameɛzuz ad dduklen, i wakken a Baba Ṛebbi ad nesteɣleb ɣef uɛdaw a Baba Ṛebbi i d-iẓedmen, i d-iẓedmen a Baba Ṛebbi i wakken ad yečč, ad isebleɛ, ad isenger. Nekkni a Baba Ṛebbi ara iqelɛen ayen iẓa uɛdaw, ara ihudden ayen yebna, i wakken ad neẓẓu a Baba Ṛebbi s wawal-ik a Baba Ṛebbi, Linǧil-inek, lexbar-ik yessefraḥen, a Baba Ṛebbi, i tudert n waytmaten d tyessetmatin, i tudert n yemdanen mazal ur yuminen ara. Akken a Baba Ṛebbi agdud-agi meqqren i d-theggaḍ a Baba Ṛebbi i tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ligliz-inek ad texdem, i wakken agdud-agi a Baba Ṛebbi ad d-yas a Baba Ṛebbi ar tmusni n Yasuɛ Lmasiḥ. Agdud-agi meqqren a Baba Ṛebbi ad d-yas ad yamen, u ad ikunfisi, u ad yendeh s yisem-ik a Yasuɛ Lmasiḥ. D annect-agi a Baba Ṛebbi d asirem-nneɣ, i taẓallit-nneɣ. A Baba Ṛebbi ameɛzuz deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia, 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 au nom du Seigneur Jésus, alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, ad d-kemmleɣ di tẓallit n Terẓeqi, a Sidi Ṛebbi, ɣef tmurt-nneɣ. Sidi Ṛebbi, d kečč i d-innan, lemmer agdud-iw, win fi d-ittwabder yisem-iw, iṭṭaxer i lecɣal-is n diri, iẓẓul, izzi-d tamuɣli-s ar ɣur-i, iɛenna, Sidi Ṛebbi, tenniḍ, izzi-d ar ɣur-i, itub. Sidi Ṛebbi, tenniḍ ad sseḥluɣ tamurt-is, u ad barkeɣ lqaɛa-ines, u ad sseḥluɣ tamurt-is, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik di lewqat-agi, d taẓallit ɣef liḥala n tmurt-nneɣ. Twalaḍ, a Baba Ṛebbi, anda teɣlaq, umneɣ, Sidi Ṛebbi, kullec di ṛṛuḥ, a Sidi Ṛebbi, umneɣ belli, Sidi Ṛebbi, akken teɣleq ɣef tmezgida-inek i teɣleq di tmurt, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik di leɛnaya-k. A Baba Ṛebbi, ad tṛeḥmeḍ tamurt-nneɣ, ad tṛeḥmeḍ, a Baba Ṛebbi, agdud-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, i wakken ayen akk iɛewjen, ayen akk ur nettṣeggem ara ad iqeɛɛed, a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, ad d-yili ubeddel, ad d-yili un changement, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ad ikkes akk lḥers-agi i yellan ɣef wegdud-ik, i yellan ɣef ligliz-inek, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Baba Ṛebbi, nnal imḍebbren i teɛna temsalt di tmurt-nneɣ. Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik ad ten-innal, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi, sserḍeb-d ulawen-nsen, i wakken akk ad d-yuɣal la confiance gar uccɛeb, a Sidi Ṛebbi, d wid i t-iḥekmen. A Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, akk ɣef kra n win teɛna temsalt, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i yeṭṭfen, a Sidi Ṛebbi, adabu di tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, nnal-iten di leɛnaya-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. Newwi-ten-in ar lɛerc n nneɛma-inek, a Baba Ṛebbi, ad ilin d ttawil, un instrument entre tes mains ara tesxedmeḍ. Baba Ṛebbi, ur ttaǧǧa ara tizemmar n ṭṭlam i wakken ad tent-tenher anda bɣan, meɛna neɣ anda yebɣa weɛdaw. Ma Baba Ṛebbi, d ṛṛuḥ-ik ara inehṛen, a Sidi Ṛebbi, tamurt-nneɣ, i wakken ad teǧǧuǧeg, i wakken ad tennerni, i wakken ad taẓ ɣer zdat. A Sidi Ṛebbi, ssufeɣ-d tamurt-nneɣ di lḥers-agi, ssufeɣ-d tamurt-nneɣ akka di teswiɛt-agi tettidir, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad d-nqerri ussan imellalen, ad d-nqerri ayen ifazen, ad d-nqerri ussan iǧǧuǧgen, a Sidi Ṛebbi, ɣef tmurt-nneɣ, tawant, lehna, ṭṭmana, a Sidi Ṛebbi, ɣef tmurt-nneɣ, ɣef yegdud azzayri, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, akk ayen iɛewjen, ayen ixuṣṣen, wakken d kečč, a Baba Ṛebbi ɛzizen, weḥd-k kan, lettkal-nneɣ deg-k i yella, xaṭer ɛerḍen imdanen, ɛerḍen isertiyen, meɛna ur zmiren ara. Mi keččini, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ni les politiciens, ni les imusnawen, mais a Sidi Ṛebbi, d kečč i izemren. Tu es capable de la bénir, tu es capable de changer les situations. Oui. A Sidi Ṛebbi, ɣur-k i yella lweqt, ar ɣur-k d kečč i yeṭṭfen tisura, tzemreḍ ad tbeddleḍ tiswiɛin, a Sidi Ṛebbi, liḥala n tmurt-nneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Bɣiɣ ad d-neṭṭef quelques sujets de prière. Ma llan waytmaten i yuḥwaǧen taẓallit, ad nẓall. Donc, on va essayer de neṭṭef quelques sujets online. Akka llan wid i ɣ-d-ittarun, donc ad nettmaqal, donc, tagi, Farida, donc, tenna-k, j'ai besoin de prière, mes frères et sœurs, pour moi et pour les blocages. Akka, nekk sɛiɣ les blocages di tudert-inu, ḥwaǧeɣ taẓallit. Donc, ad nẓall ɣef les blocages i tettidir weltma-tneɣ Farida, ad nẓall akka ad d-Arezqi, akka Sidi Ṛebbi ad as-iserreḥ, ad as-ifk tilelli deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka, weltma, ma yella tettmaqaleḍ di lewqat-agi, sers afus-im akka, ad nẓall fell-am, akka s liman ṭṭef-d, akka aserreḥ, akka wakken ad tettwaserrḥeḍ si leqyud-agi, akka d les chaînes akk i kem-icudden deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Tzemreḍ ad tẓalleḍ a Dda Arezqi. Amin. Alléluia. Alléluia. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, Yasuɛ Lmasiḥ. Kečč i d-yennan deg wawal-ik, alléluia, nekk i d ameksa lɛali. Usiɣ-d i wakken ad fkeɣ tudert. Alléluia. Tudert s waṭas. Ma d aɛdaw yusa-d i wakken ad ihudd, i wakken ad yaɣ. Ɣef annect-agi a Baba Ṛebbi ameɛzuz, aql-i sutreɣ a Baba Ṛebbi leɛnaya-k d ṛṛeḥma-k ɣef tudert a Baba Ṛebbi n weltma. A Baba Ṛebbi, di teswiɛt-agi a Baba Ṛebbi n ddiq i tettidir. A Baba Ṛebbi, deg waydeg aṭas n lumuṛ a Baba Ṛebbi i tudert-ines i yeblukin. Aṭas n lumuṛ a Baba Ṛebbi, yemken ɣef wagi i yettẓalla a Baba Ṛebbi ur twala ara. Mais umneɣ a Baba Ṛebbi ameɛzuz txeddmeḍ akka sur la surface. Txeddmeḍ s telqayt, xas ulac acu d-ibanen. Mais numen a Baba Ṛebbi txeddmeḍ. Ɣef wagi a Baba Ṛebbi ameɛzuz, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ a Baba Ṛebbi imi numen ayagi tebdiḍ tura ad tkemmleḍ di tudert n weltma. A Baba Ṛebbi, neṭṭef l'autorité s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef kra n wayen a Baba Ṛebbi yellan, a Baba Ṛebbi, d ṛṛuḥ, d tazmert a Baba Ṛebbi n diri, n cciṭan a Baba Ṛebbi, i d-ikkren tura a Baba Ṛebbi, texdem a Baba Ṛebbi les blocages-agi, texdem a Baba Ṛebbi iḥebbasen a Baba Ṛebbi i tudert n weltma a Baba Ṛebbi, ama a Baba Ṛebbi ɣef lɛilaqa-ines d unerni-ines a Baba Ṛebbi akid-k, a Baba Ṛebbi, sseǧhed-itt ar daxel-ines. A Baba Ṛebbi, nerẓa tizemmar-agi a Baba Ṛebbi, nexdem aḥebbas a Baba Ṛebbi s tmes n Ṛṛuḥ Lqudus a Baba Ṛebbi, d idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, i kra n wayen yellan d le plan, d ccɣel ixdem uɛdaw i tudert n weltma tura. A Baba Ṛebbi, ndibluki toutes les situations yeblukin. Numeṛ a Baba Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i les situations, i leḥwayeǧ yeblukin i tudert n weltma tura. Tura diblukin s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n ṛṛuḥ d tezmert irizistin tura contre a Baba Ṛebbi le déblocage, contre lbarakat i d-tefkiḍ a Baba Ṛebbi di Yasuɛ Lmasiḥ i weltma a Baba Ṛebbi ameɛzuz tura, nerẓa-t, nhudd-it s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi tura, a Baba Ṛebbi, nefteḥ tiwwura, a Baba Ṛebbi n igenwan, d lbarakat, a Baba Ṛebbi, i d-tefkiḍ deg igenwan di Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef weltma, a Baba Ṛebbi ameɛzuz. A Baba Ṛebbi tura, a Baba Ṛebbi, akk libarac-agi, yakk tiwwura-agi, yeldin i tudert n weltma, s wacu i d-ikeččem uɛdaw, i wakken ad isexreb, i wakken ad ixdem un blocage i tudert-ines tura, neɣleq akk tiwwura-agi, neɣleq akk libarac-agi s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nendeh s lbarakat, a Baba Ṛebbi, i d-tefkiḍ di Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef tudert n weltma, s twacult-is, d les situations akk iblokin, tura débloquint, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia. Alléluia, alléluia. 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 Donc, ad nẓall diɣ aussi, tella yiwet weltma-tneɣ diɣ aussi, tefka-d, c'est le même sujet. Donc, c'est la même chose, tefka-d un sujet diɣen weltma-tneɣ, Mélodie. Donc, tenna-k, ẓẓallet-d la prière et le blocage. Tenna-k dagi di tmurt, ɣef l'œuvre du Seigneur, tettidir les blocages, et ad nẓall Sidi Ṛebbi ad am-iserreḥ, ad am-d-ifk tilelli, au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, newwi-d, Alléluia. Tafat Mélodie, a Sidi Ṛebbi, tout, Sidi Ṛebbi, blocage i tettmagar, a Baba Ṛebbi, dinna di tmurt, a Sidi Ṛebbi, d iɛewwiqen di lḥayat-is, di tudert-is. Ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi aḥnin, akken neẓẓall ad tt-in-nawi ɣer lɛerc n nniɛma-k di lewqat-agi, ndukkel d waytmaten, ndukkel akked Dda Arezqi, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, nessuter n ṛṛeḥma-k, nessuter une grâce particulière, a Sidi Ṛebbi, ɣef weltma-tneɣ. Que ces blocages, a Sidi Ṛebbi, ayen akka yeblokin di tudert-is, a Sidi Ṛebbi, ad ldint tewwura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ayen akk iɣelqen di lḥayat-inem, ayen akk iɣleq weɛdaw, ayen akk i d-iɣleq weɛdaw d tiwwura zdat-m, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tameddit-agi ad d-nqerri tulya, neɣ ad ldint tewwura, les portes seront ouvertes, a Sidi Ṛebbi, tameddit-agi, tiwwura ad fetḥent, au nom du Seigneur Jésus, xaṭer d keččini, a Yasuɛ Lmasiḥ, i yettellin tiwwura, i tawwurt i teldiḍ, yiwen ur yezmir ad tt-iɣleq. Tawwurt i tɣelqeḍ, yiwen ur yezmir ad tt-yeldi. A Baba Ṛebbi, ldi tawwurt di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi, ɣef weltma-tneɣ, que ces blocages, ayen akk i tesɛa d aɣbel, ayen akk i tesɛa d lexṣaṣ, ayen akk i tesɛa c'est un blocage, neɣ c'est un lien, neɣ d ayen akk i s-d-ittasen d aḥebbas zdat-s, numer s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad iqceɛ, i wakken ad iruḥ, a Sidi Ṛebbi, di tudert-is, a Sidi Ṛebbi, ad twali lɛaḍima-k, ad twali la grâce-inek, ad twali tazmert-ik, ad twali lumuṛ beddlent di tudert-is, di lḥayat-is, dans tous les plans, a Sidi Ṛebbi, nburek a Baba Ṛebbi weltma-tneɣ, nburek a Baba Ṛebbi tudert-is, lḥayat-is, ṣṣeḥḥa-ines, nburek a Baba Ṛebbi tukciwin i tesserseḍ deg-s, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d di Irmiya 29, taseddart-is 11. Qqar-d ssneɣ lecɣal neɣ les projets ad d-heggaɣ fell-awen. Projets de bonheur et non de malheur. Amen, alléluia. D lecɣal yelhan, mačči d wid n diri, i wakken ad wen-ḍemneɣ azekka yakk d isirem. Alléluia. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, sers-d lebɣi-agi tudert n weltma akken ad tnadi fell-ak. A Baba Ṛebbi, ad teɛqel, a Baba Ṛebbi, amekkan. A Baba Ṛebbi, i s-tefkiḍ d yelli-k. I s-tefkiḍ, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, lḥeqq i wakken, a Baba Ṛebbi, ad tẓall, i wakken ad tendeh, a Baba Ṛebbi, s les projets-inek ifazen fell-as, ɣef twacult-ines, ɣef l'entourage-ines, ɣef tmezgida. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, ɣef inejmuɛen. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, yellan ɣef yisem-is. Alléluia. Akken, a Baba Ṛebbi, ad tesɛu lebɣi-agi daxel-is, i wakken ad tnadi fell-ak akken tẓall. I kečč, a Baba Ṛebbi, ad d-rrenouveler, ad tessiǧhideḍ, a Baba Ṛebbi, di ṛṛuḥ, i wakken ad teṭṭef, a Baba Ṛebbi, tikli-ines akkid-k. I umneɣ, a Baba Ṛebbi, ad tt-tesferḥeḍ, ad tt-teswehmeḍ, u ad tcehhed, a Baba Ṛebbi, ɣef wayen txedmeḍ i tudert-is, d wayen ara txedmeḍ, a Baba Ṛebbi, s tẓalliwin i tettẓalla. I lɛaḍima-agi isem-ik, ay Ameɣlal. Burek, a Baba Ṛebbi, weltma, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia. Alléluia. Ad nẓall ay atmaten taysetmatin aussi, ad nẓall ɣef wetma-tneɣ diɣen i ɣ-d-issutren taẓallit. Donc, je pense c'est une dépression. Tefka-d un sujet de prière. Donc, Lisa, que le feu du Saint-Esprit dévore tous les plans du diable dans la vie de chaque frère et sœur au nom du Seigneur Jésus. Amen. Tenna-k, Ṛṛuḥ Lqudus ad yečč akk, ad iṣerɣ akk, akka les choses akka n cciṭan i tudert n lḥayat n waytmaten d taysetmatin i d-ittmaqalen. Ad tili d taẓallit akka, d aqerri, c'est une confession i d-tefka wetma-tneɣ. Amen. Alléluia. Nerẓa akk tizemmar n ṭṭlam, les liens diaboliques, akka, n uɛdaw, akka di tudert, di lḥayat n waytmaten d taysetmatin i ɣ-d-ittwalin di lewqat-agi. Alléluia. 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 Amen. Nananu, ẓall-d ɣef wetma Faṭma, mkul atan ɣur-s, i wakken ad teḥlu. Donc, d wetma-s Faḍma, donc, tehlek, ad nẓall ɣef wetma-s n wetma-tneɣ, tessuter-d taẓallit i wakken ad teḥlu deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ɣ-d-tẓalleḍ akka, Dda Arezqi, ɣef ḥellu A Baba Ṛebbi. D wetma-s n wetma-tneɣ. Deg wawal-ik a Baba Ṛebbi d-tenniḍ, leɛtab-nni i ɣ-d-ifkan lehna, iɣli-d fell-ak, a Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib. S leǧruḥ-inek, s wass i nesɛa. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, mačči d awal-nneɣ neɣ d ixemmimen-nneɣ ɣef wayeg nessers a Baba Ṛebbi liman. Alléluia, alléluia. Mi liman-nneɣ nessers-it a Baba Ṛebbi ɣef wawal-ik, ayen i d-tenniḍ a Baba Ṛebbi, d wayen a Baba Ṛebbi ameɛzuz i d-tefkiḍ di Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, ibeddel-it akid-neɣ ɣef ṣṣalib. Ibubb akk leɛtab-nneɣ, ibubb akk ddnubat-nneɣ, ibubb akk aṭṭan-nneɣ, i wakken nekkni ass-agi ad d-neṭṭef. Neṭṭef-d lehna, neṭṭef-d ḥellu, neṭṭef-d leslak deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, ndeh s ḥellu-agi d-tḥellaḍ a Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib, ɣef tudert a Baba Ṛebbi n wetma, a Baba Ṛebbi nettat i d-iqesden, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, ar wetma, a Baba Ṛebbi taẓallit ɣef ḥellu a Baba Ṛebbi. Kečč a Baba Ṛebbi teqqareḍ i kra n wid a Baba Ṛebbi tesseḥlaḍ, liman-ik yesseḥla-k. A Baba Ṛebbi nendeh-d tameddit-agi ɣef tudert n wetma a Baba Ṛebbi, liman-is a Baba Ṛebbi yesseḥla-tt. U nekkni nẓull-ak a Baba Ṛebbi s liman deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. I wakken a Baba Ṛebbi leɛtab-agi akk a Baba Ṛebbi ameɛzuz teɛteb wetma, numen a Baba Ṛebbi yeɣli-d fell-ak. Efk-as a Baba Ṛebbi asteɛfu. Rnu a Baba Ṛebbi leǧruḥ-agi a Baba Ṛebbi akk d weqraḥ d waṭṭan yellan di tudert-is, txellṣeḍ fell-as ɣef ṣṣalib. A Yasuɛ Lmasiḥ, i nendeh tura s ḥellu-agi-inek ɣef tudert n wetma-tneɣ, ɣef tudert n waytmaten d tyessetmatin akk ihelken. A Baba Ṛebbi, ɣef tudert a Baba Ṛebbi n waytmaten d tyessetmatin d twaculin-nsen. A Baba Ṛebbi, wid ihelken a Baba Ṛebbi di twaculin-nsen. Ḥellu-inek a Yasuɛ Lmasiḥ i ɣ-d-tefkiḍ ɣef ṣṣalib, ɣef wetma d gma a Baba Ṛebbi, d twaculin-nneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin a Baba Ṛebbi. Alléluia, alléluia. Amin a Yasuɛ. Alléluia. Eva Sarah Salim, bonsoir à tous. Je demande la prière pour mes yeux et pour les blocages à l'évangélisation, ɣef la peur, tenna-k sɛiɣ la timidité, tettagad, tesɛa leḥya, tesɛa la crainte. Merci pour vos prières. Eva Sarah Salim. Donc, Eva Sarah Salim, yenna-k ssutreɣ taẓallit ɣef allen-iw, yenna-k sɛiɣ allen-iw. Sɛiɣ diɣen, ttagadeɣ akka lxuf ɣef, i wakken ad becreɣ awal n Sidi Ṛebbi, ttsetḥiɣ. Ad neẓẓall akka ɣef la timidité, la crainte, lxuf ad iruḥ diɣ i tudert-is s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, newwi sslim, a Sidi Ṛebbi, Eva Sarah Slim, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef ugur-agi tesɛa, neɣ i yesɛa gma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, au niveau de ses yeux. A Baba Ṛebbi, d kečč ara d-isersen afus-ik ɣef allen. di lewqat-agi, i wakken lehlak-agi, deg wallen, ayen akka ixuṣṣen, a Sidi Ṛebbi, ayen akka yellan d aɣamac, neɣ ayen akka, a Sidi Ṛebbi, d leḥjab ɣef wallen, i wakken ad yeqceɛ, ad yettwaqceɛ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad s-d-tefkeḍ asekkud ifazen, ad tesǧehdeḍ a Baba Ṛebbi ẓẓara-ines, a Baba Ṛebbi, barek a Baba Ṛebbi allen, Sidi Ṛebbi, n gma-tneɣ neɣ n wetma-tneɣ, Sidi Ṛebbi, sers afus-ik diɣen ɣef les blocages i d-iqerra, Sidi Ṛebbi, gma neɣ wetma, ɣef, Sidi Ṛebbi, l'évangélisation, ɣef tegdi. A Sidi Ṛebbi, tenniḍ, l'amour bannit la peur, akka i d-iqqar wawal-ik, leḥmala tettqaqar neɣ tettḍeggir tegdi. A Sidi Ṛebbi, aččar d leḥmala n wawal-ik, a Sidi Ṛebbi, aččar gma-tneɣ neɣ wetma-tneɣ d tazmert-ik, a Baba Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, kkes lxuf, kkes-as, a Sidi Ṛebbi, la timidité, l'esprit de timidité. Sidi Ṛebbi, gwi a Baba Ṛebbi lxuf-agi n ṛṛuḥ n leḥya di tudert n wetma-tneɣ qui a paralysé gma-tneɣ d wetma-tneɣ. A Sidi Ṛebbi, sers afus-ik di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, ugiɣ leḥya-agi, ugiɣ lxuf, l'esprit de peur, tu quittes maintenant au nom du Seigneur Jésus. Lxuf-agi ad yeffeɣ, la timidité, leḥya ad truḥ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, tenniḍ mačči d ṛṛuḥ n lxuf, mačči d leḥya i wen-d-fkiɣ, ma d ṛṛuḥ n tezmert. A Sidi Ṛebbi, d tazmert-ik ara yilin, d lǧehd-ik ara yilin, gma-tneɣ d wetma-tneɣ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Donc, Yusef Yu, yenna-k, Yusef, yenna-k, ẓallet-d fell-i ɣef lexṣaṣ. Akka, yesɛa lexṣaṣ. Akka, ur d-précise ara, mais Sidi Ṛebbi yeẓra les besoins akka n gma-tneɣ, que ce soit financier, neɣ akken yebɣu yili lexṣaṣ, Ṛebbi yeẓra-t, yeẓra lexṣaṣ-is. Akka, ad nẓall ad d-Arezqi akka ɣef Yusef, yenna-k ɣef les besoins-inu, Sidi Ṛebbi ad d-iger afus-is, ad d-inub. Akka, lexṣaṣ n gma-tneɣ. A Baba Ṛebbi, kečč i d-yennan deg wawal-ik, kra n wayen ara tḍelbem di tẓallit, amnet, amnet belli yettunefk-awen-id. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tenniḍ-d a Baba Ṛebbi deg wawal-ik, d Ṛebbi i d-yettnubun yakk i lmeḥwiǧat-nwen. Alléluia. Di leknuz-ines, di lɛaḍima n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, nendeh a Baba Ṛebbi tura, a Baba Ṛebbi. Alléluia. S la providence, a Baba Ṛebbi. S unubu, a Baba Ṛebbi, d leḥwiǧat, a Baba Ṛebbi. I tettnubuḍ, a Baba Ṛebbi, leḥwiǧat n mkul yiwen, a Baba Ṛebbi, deg warraw-ik deg-s. A Baba Ṛebbi, akken di domaine-agi, a Baba Ṛebbi, yekkawen i tudert n wayetma, n gma, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, d wayen yellan, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, d lexṣaṣ, a Baba Ṛebbi, qui a été, a Baba Ṛebbi, provoqué, ama, a Baba Ṛebbi, d tiḥila, a Baba Ṛebbi, ama d takerḍa, a Baba Ṛebbi, ama, a Baba Ṛebbi, d ajrad, a Baba Ṛebbi, yeččan, ama, a Baba Ṛebbi, d anda yeɣfel, a Baba Ṛebbi, yeɣfel, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, iruḥ-as, a Baba Ṛebbi, sɛaya-ines, a Baba Ṛebbi, deg wamek, a Baba Ṛebbi, yesdipunsi, a Baba Ṛebbi, idrimen-ines, neɣ, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, yella wanda, a Baba Ṛebbi, yettwakellex, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ad d-ixelfen, ad d-inuben, ad d-imudden, a Baba Ṛebbi, a gma, a Baba Ṛebbi, di leḥwiǧat i k-id-ittẓalla, a Baba Ṛebbi. Leḥwiǧat n ṣṣeḥ, a Baba Ṛebbi, ɣef ay k-id-ittẓalla. Tura, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, nedheɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, d idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef tudert n gma. A Baba Ṛebbi, akken, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, kra n wayen i s-yeǧǧa ujrad, kra n wayen, a Baba Ṛebbi, i s-iruḥen, kra n wayen, a Baba Ṛebbi, i s-iḍaɛen, kečč, a Baba Ṛebbi, ad t-id-txelfeḍ. A Baba Ṛebbi, kra n wayen yellan, a Baba Ṛebbi, d ṛṛuḥ d tazmert n diri ixeddmen, a Baba Ṛebbi, i tudert n gma, akken ad d-yeɣli di lexṣaṣ. Ama a Baba Ṛebbi yettṣabuṭi-t, ama a Baba Ṛebbi yettefrini-t, ama a Baba Ṛebbi yemken yettbluki-t, ama a Baba Ṛebbi yestagni, a Baba Ṛebbi, tudert-is, ama di ṛṛuḥ, ama a Baba Ṛebbi di sɛaya. Tura a Baba Ṛebbi ameɛzuz, ndibluki, a Baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Numeṛ kra n wayen iqeddcen, a Baba Ṛebbi, i wakken ad isexṣ, i wakken a Baba Ṛebbi ad isexṣer, i wakken a Baba Ṛebbi ad ibluki gma-tneɣ. Tura a Baba Ṛebbi nerẓa-t i tudert-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Neldi tiwwura, a Baba Ṛebbi, n lbarakat, a Baba Ṛebbi, ɣef tudert n gma, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi ad yeɛqel, a Baba Ṛebbi, di ṛṛuḥ. Ad ifiq, a Baba Ṛebbi, i lweqt, a Baba Ṛebbi, d lḥaǧa, a Baba Ṛebbi, i s-d-tmuddeḍ, i wakken yis, a Baba Ṛebbi, ad d-tnubeḍ i lexṣiṣat-ines. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, sewhem-it deg wussan i d-iteddun. Meɛna a Baba Ṛebbi sers-d deg wul-is, i wakken a Baba Ṛebbi kullec, a Baba Ṛebbi ad yili i lɛaḍima n yisem-ik. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, a Baba Ṛebbi. Alléluia. Alléluia. Lia Mimi, inek, yessuter taẓallit ɛla tanaffus, tanqus, neɣ ur fhimeɣ ara d acu exactement le, donc, tanaffus. Tanfust. La respiration, non? Je pense c'est la respiration. Ok, wetma-tneɣ, yelha ma tɛawdeḍ-d, axaṭer nugad ahat balak, ẓriɣ ma la respiration. Donc, ad prier Cabḥa, nek prier pour moi, s'il te plaît, je suis fatiguée. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef wetma-tneɣ Cabḥa Ben Amer. A Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, ay Ameɣlal, d kečči, a Sidi Ṛebbi, ara s-d-ifken tazmert di ɛeggu-ines, di facal-ines. A Baba Ṛebbi, twalaḍ liḥala-ines, twalaḍ, a Sidi Ṛebbi, facal d ɛeggu. A Baba Ṛebbi, tenniḍ wid yetteklen ɣef Umeɣlal, ttkalen, a Baba Ṛebbi, d kečč i yella. A Sidi Ṛebbi, efk-as i wetma-tneɣ, rfed-itt-id, ad terfed, a Sidi Ṛebbi, rfed-d tarwiḥt-is, rfed-d, a Sidi Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines, rfed-d lǧehd deg-s, a Sidi Ṛebbi, i wakken, a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad d-tekker nnig iɣeblan-ines, nnig ɛeggu-ines, nnig facal-ines, di lewqat-agi ad tt-tesǧehdeḍ, tu vas la fortifier, tu vas l'encourager, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, rfed-itt-id, a Baba Ṛebbi, wetma-tneɣ, am igider neɣ am lbaz ara d-tekker nnig iɣeblan-is, nnig facal-ines, nnig ɛeggu-ines, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-nqerri tazmert tajdiṭ, ad d-nqerri lǧehd ajdid ɣef wetma-tneɣ, ayen akk yellan d facal ad iruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, numer i facal, numer i uɛeggu, numer akk i wayen icemten, akka i d-iwwin facal, ad iruḥ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. David Meftaḥ, inak ẓẓalet-d fell-i, inak, wakken ur ɣelliɣ ara di teswiɛt n ujerrib, akka ẓẓalet-d fell-i, wakken ur ɣelliɣ ara, voilà, di teswiɛt n ujerreb, ad nẓall fell-as, akka Sidi Ṛebbi ad iḥareb fell-ak a gma, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, akka ɣef la tentation, akka ɣef ayen n teswiɛin ujerreb. Alléluia. Akka tẓalleḍ-d a Arezqi, akka ɣef A Baba Ṛebbi ameɛzuz, kečč i d-yennan deg wawal-ik. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, di teswiɛin n ddiq, a Baba Ṛebbi, tenniḍ-d, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, ad amreɣ i lmuluk-iw ad ttɛassan fell-awen anda ma teddam, ad ken-ttawin gar ifassen-nsen, akken iḍarren-nwen ur ten-ikkat ara wugur. Alléluia. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, d ṣṣeḥ. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, d kečč kan, a Baba Ṛebbi, i d amḥareb i yettḥaraben. I numen, a Baba Ṛebbi, ddaw leɛnaya-k. A Baba Ṛebbi, i nettdari. Nettdari ddaw iferr-ik, a Baba Ṛebbi. Ddaw wafriwen-ik, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, serseɣ, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, d twacult-is, ar ddaw n iferr-ik, a Baba Ṛebbi. Ar ddaw wafriwen-ik, a Baba Ṛebbi. D kečč, a Baba Ṛebbi, d taseddarit-nneɣ, a Baba Ṛebbi, d taseddarit n gma, a Baba Ṛebbi, d twacult-is, a Baba Ṛebbi. I wakken, a Baba Ṛebbi, ur d-ɣelli ara, a Baba Ṛebbi, twaɣit. Ur d-ittnal ara wayen n diri, a Baba Ṛebbi, tudert-ines, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, xas, a Baba Ṛebbi, aɛdaw ad yeẓdem. Xas, a Baba Ṛebbi, tiḥila n uɛdaw, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, tiḥila n uɛdaw, a Baba Ṛebbi, ɣef tudert-ines, a Baba Ṛebbi, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad t-yesseɣli, mais a Baba Ṛebbi ur yettenǧaḥ ara. A Baba Ṛebbi, ndehheɣ tura kra n leslaḥ, kra n lproji n diri i d-yettwaheggan ɣef tudert n gma, a Baba Ṛebbi, tura ur yettenǧaḥ ara. A Baba Ṛebbi, nerẓa-t, nbloki-t, a Baba Ṛebbi. Yakk les projets-agi n diri ar tudert n gma, nbloki-ten, a Baba Ṛebbi, ur ttenǧaḥen ara, a Baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ndehheɣ, a Baba Ṛebbi, s les projets ifazen, a Baba Ṛebbi, s lǧehd, a Baba Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, s lḥikma, a Baba Ṛebbi, s usteɣleb ɣef tudert n gma, a Baba Ṛebbi. Tura kan ẓẓalleɣ, a Baba Ṛebbi, akken i d-tjebdeḍ. Jebden, a Baba Ṛebbi, gma-tneɣ ɣer ɣur-k s leḥmala-ines. I wakken, a Baba Ṛebbi, ad d-yuɣal ɣer ɣur-k. Efk-as, a Baba Ṛebbi, lḥikma. Efk-as, a Baba Ṛebbi, ad yefreẓ. Ad yeɛqel, a Baba Ṛebbi, l'origine. Ansi i s-d-ittekka, a Baba Ṛebbi, les attaques-agi. Alléluia. Sfiq-it, a Baba Ṛebbi ameɛzuz. Akken taẓallit-ines, a Baba Ṛebbi, ur tettili ara, a Baba Ṛebbi, am aḍu. Mais a Baba Ṛebbi ad isibli, ad iḥṣu ɣef wacu ara k-d-iẓer. Efk-as-d, a Baba Ṛebbi, ṭṭmana ar daxel-ines s Ṛṛuḥ Lqudus d leqniɛa ɣef wayen yellan d ddnub i tudert-is. Alléluia. I wakken, a Baba Ṛebbi, tuba ara d-itub, a Baba Ṛebbi, ad tili sincère. I wakken, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, ad d-yendeh, a Baba Ṛebbi, s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, ɣef la situation-agi, a Baba Ṛebbi, ɣef tewwura-agi yeldin i tudert-ines. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, ad yamer, a Baba Ṛebbi, i wayen akk, a Baba Ṛebbi, iqeddcen, i t-isseɣlayen, i d-ittuɣalen ar tudert-ines, akken ad yerreẓ tura, u ad yeffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nerra-k-in gma-tneɣ gar ifassen-ik. Nendeh, a Baba Ṛebbi, s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, la protection n idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef terwiḥt-is, a Baba Ṛebbi. Ɣef tudert-is, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A gma, weltma, uɣal ɣer Ṛebbi. Alléluia. Win yellan di lḥala-agi, Deg wayen yettwajerrab iɣelli, uɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Alléluia. Uɣal sincèrement ar ɣur-s. Ṛṛuḥ Lqudus ad k-id-yesmekti ɣef ddnub. Ad k-d-yessken d acu d ssebba. D acu yellan icudd-iyi s weɛdaw i tudert. Alléluia. Akken ad tendehḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ. Ad tettwaserrḥeḍ. Alléluia. Ad tettwaserrḥeḍ. Alléluia. Tettwaserrḥeḍ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom du Seigneur Jésus, tu es libéré. Alléluia. Amin, a Yasuɛ. Alléluia. Fazia, tenna-k prière pour la délivrance et la dépression. Akka la sorcellerie. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, Fazia. Di lewqat-agi, ay Ameɣlal, ayen yellan d la sorcellerie neɣ la dépression. A Baba Ṛebbi, ad k-in-neẓẓal, ma yella kra n lwert, ma yella kra, a Sidi Ṛebbi, n lḥaǧa i d-yusan sɣur lejdud, a Sidi Ṛebbi, n kra n ddeɛwessu neɣ kra n héritage sɣur imezwura, a Sidi Ṛebbi, xaṭer, a Sidi Ṛebbi, ur ẓrin ara. A Baba Ṛebbi, ad tsemḥeḍ, ad teɛfuḍ i wayen xedmen imenza di twacult-agi. A Baba Ṛebbi, ugiɣ la dépression, ugiɣ, a Sidi Ṛebbi, akk la sorcellerie daxel n twacult-agi. A Sidi Ṛebbi, ad tessefsxeḍ merra ayen yellan d aḥeckul, ayen yellan d la sorcellerie, akked ṛṛuḥ n zzyara, d la dépression, akked imenɣan i yella, ayen akka ad d-yekcem weɛdaw daxel n twacult-agi, ayen akka yebɣa ad ihudd weɛdaw daxel n twacult-agi. A Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik i wakken ad tṛeḥmeḍ la famille n wetma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, ayen akken yellan akk, a Sidi Ṛebbi, ur d-nekki ara sɣur-k, ad yettwaqceɛ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. L'esprit de dépression, a Sidi Ṛebbi, ayen d amxelli neɣ d wayen icemten akk, a Sidi Ṛebbi. I si d-iwet weɛdaw tawacult-agi, ayen yellan d ddeɛwessu, a Baba Ṛebbi, ad d-tawiḍ ḥellu, axaṭer a Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ merra lehlakat-nneɣ, tewwiḍ merra la dépression-nneɣ, tewwiḍ akk ddeɛwessut-nneɣ ɣef ṣṣalib. I di lewqat-agi ad teddmeḍ ddeɛwessu n twacult-agi i yellan akka d imenɣan i d-ttidiren deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. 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 Donc, Lia Semani, ssutureɣ taẓallit sur les papiers du jour des États-Unis. Donc apparemment, deg Marikan i llan. Lia Semani, donc, taẓallit, ad nẓall vraiment Sidi Ṛebbi ad d-yelli tiwwura ɣef la situation-nsen, a Dda Arezqi, ad nẓall Sidi Ṛebbi ad sen-d-yelli tiwwura ɣef les papiers-nsen, akka di les États-Unis i llan, donc, ẓall-d akka ɣef la situation-nsen. Alléluia. Ad nẓall globalement ɣef wid yesɛan ugur-agi, les papiers, Sidi Ṛebbi va régulariser akk les situations. Aṭas n waytmaten i yellan ttidiren di Fransa, tilla twaculin-nsen, yiwet wetma-tneɣ, Lila Ḥelfawi, diɣen tessawal-aɣ-id souvent, donc deg Uqbu. Donc tawacult-ines diɣen attan di Fransa, tebɣa ad txemmem ar regroupement familial. Ad nẓall a Sidi Ṛebbi ad sen-d-yelli akk tiwwura i waytmaten-agi, tisetmatin yesɛan un blocage akka i les papiers-nsen, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia, alléluia. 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 A Baba Ṛebbi ameɛzuz, umneɣ a Baba Ṛebbi, d kečč i d-isnulfun i leḥwiǧat n warraw-ik d yessi-k a Baba Ṛebbi. Ayen yebɣu yili a Baba Ṛebbi leḥwiǧ. Umneɣ a Baba Ṛebbi keččini i yekkumaṣin lecɣal a Baba Ṛebbi lhan i tudert n mkul yiwen a Baba Ṛebbi. Ur n-tettaǧǧaḍ ara a Baba Ṛebbi d imnaṣfen. Meɛna a Baba Ṛebbi ad ten-tkemmleḍ a Baba Ṛebbi. I lɛaḍima n yisem-ik. Alléluia. Rriɣ kan a Baba Ṛebbi gar ifassen-ik aytmaten tiyessetmatin. A Baba Ṛebbi ameɛzuz, tura akkagi i ttɛicin a Baba Ṛebbi. Lexṣaṣ ay Ameɣlal. Lekwaɣeḍ a Baba Ṛebbi di tmura. A Baba Ṛebbi, quelle que soit tamurt n wagi llan. A Baba Ṛebbi d kečč. A Baba Ṛebbi mi nettẓalla akka ad teldiḍ tiwwura. Alléluia. A Baba Ṛebbi tiwwura a Baba Ṛebbi zdat-sen. Tiwwura a Baba Ṛebbi, ama a Baba Ṛebbi ɣef les dossiers, ama a Baba Ṛebbi ɣef la régularisation, quel que soit le dossier. A Baba Ṛebbi kečč ay yeskelfen yid-s. Diɣen a Baba Ṛebbi ameɛzuz, wid yebɣan ad xedmen regroupement a Baba Ṛebbi familial, ur d-ufan ara a Baba Ṛebbi ttawil. Rriɣ-n a Baba Ṛebbi ar gar ifassen-ik a Baba Ṛebbi les dossiers-agi. Kan d kečč ara yeldin a Baba Ṛebbi tiwwura. A Baba Ṛebbi, imdanen a Baba Ṛebbi ara sen-yilin a Baba Ṛebbi d ttawil, swayes a Baba Ṛebbi ara sen-d-tmuddeḍ. A Baba Ṛebbi anda yella le blocage, anda yella a Baba Ṛebbi ameɛzuz yettwaffer le dossier, neɣ a Baba Ṛebbi yettwaɛzel le dossier. A Baba Ṛebbi sers-d deg wulawen n yemdanen-agi teɛna temsalt. A Baba Ṛebbi ad d-mmektin. Kan a Baba Ṛebbi ad d-mmektin a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi ad d-kksen les dossiers-agi a Baba Ṛebbi ad ten-id-salin. Ndehheɣ s les dossiers-agi a baba Ṛebbi tura. N wayetma d yessetma yeblukin, neɣ yettarǧun a baba Ṛebbi tura, rriglin i tudert n wayetma s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ndehheɣ a baba Ṛebbi s les dossiers-agi a baba Ṛebbi iḥebsen. Tura a baba Ṛebbi ameɛzuz, débloquin a baba Ṛebbi. Tura a baba Ṛebbi ameɛzuz, kemmlen a baba Ṛebbi. Ttwaqeblen a baba Ṛebbi les dossiers-agi. Ttunefken-d a baba Ṛebbi lekwaɣeḍ-agi. Ttunefken-d a baba Ṛebbi ameɛzuz wayen a baba Ṛebbi i ttarǧun. A baba Ṛebbi, c'est une réponse ar ɣur-k keččini a baba Ṛebbi. I lɛaḍima n yisem-ik a baba Ṛebbi. Umneɣ a baba Ṛebbi lxir-ik. A baba Ṛebbi d lxirat-inek. Ar lǧiha a baba Ṛebbi n warraw-ik d yessi-k. Ur nqeḍɛen ara a baba Ṛebbi, ur fukken ara. Axaṭer a baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-k a baba Ṛebbi tettdumu i lebda. Ya baba Ṛebbi, sers-d ṛṛeḥma-k a baba Ṛebbi ɣef les dossiers-agi d leḥwiǧat-agi n wayetma d yessetma. Tura a baba Ṛebbi réglin s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tura a baba Ṛebbi vont se régler s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tura a baba Ṛebbi ad neǧḥen s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tura ttwaqeblen les dossiers-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tura a baba Ṛebbi ttwaqeblen les dossiers-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi nebɣa kan, a baba Ṛebbi, wakken lɛaḍima, ccan a baba Ṛebbi d lɛezz ad yuɣal i kečč. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin a baba Ṛebbi. Dahbia Marguerite, priez pour mon fils qui a un problème de santé à ses yeux. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef Marguerite, Sidi Ṛebbi, ɣef mmi-s i yesɛan, Sidi Ṛebbi, des problèmes de santé dans ses yeux. Ay Ameɣlal, a baba Ṛebbi, d kečč i d bab n ḥellu di lewqat-agi. Ad tennaleḍ, a baba Ṛebbi, mmi-s n weltma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, d kečč ad s-d-yawin ḥellu, kečč ad s-d-yawin tazmert, kečč ad s-d-yawin lǧehd. A baba Ṛebbi, ayen akka yesɛa d lexṣaṣ deg wallen-is, ay Ameɣlal, sers afus-ik di lewqat-agi, sers afus-ik ɣef wallen-is, awi-d ḥellu, a baba Ṛebbi, tu vas changer, a Sidi Ṛebbi, asekkud-ines, i wakken ad yettwali clair, i wakken ad yettwali, a Sidi Ṛebbi, ur yesɛi ara uguren, neɣ les problèmes, a Sidi Ṛebbi, au niveau de ses yeux, a Sidi Ṛebbi, nessutur n ḥellu afus-ik, i wakken ad t-yennal di lewqat-agi, tu vas opérer un miracle, a Sidi Ṛebbi, ad txedmeḍ lmuɛǧiza di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Halleluya, halleluya, halleluya. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad neṭṭef un sujet aneggaru, parce que ass-agi aṭas les sujets n waytmaten, aṭas i ɣ-d-ittarun, donc ilaq ad nqader lweqt. D acu, juste ad d-annoncer kan i waytmaten d akken la journée ad d-yili un changement, la journée d'intercession. Donc, akken teẓram, nxeddem-itt ddurt, lḥedd ad tili l'enseignement, la prédication. Donc, ad tuɣal lḥedd ad tili kan dima l'exhortation neɣ la prédication. Donc, ssmana i d-itteddun ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen, ad kemmleɣ l'enseignement akked-wen. Umbeɛd ad d-yuɣal diɣen di tedwilin nniḍen n Dda Arezqi, akka, chaque ddurt akkagi di lḥedd, une fois par 15 jours, ad d-yuɣal ad ikemmel aselmed-ines. Ayen akka d-yebda ass-agi. Donc, il y aura des parties, neɣ iḥricen nniḍen ara d-ifreq. Donc, la journée-nni d'intercession, neqsed i wakken ad tt-id-rreɣ ɣer ttlata. Donc, mardi-agi zdat-neɣ, à la même heure, akka ɣef 3:15, akka qqimet-d yid-neɣ, ad neqqim akked-wen, ad nẓall, ad ncafaɛ, akka tzemrem ad ɣ-d-tarum, tzemrem ad ɣ-d-tefkem les sujets de prière-nwen, wid yeḥwaǧen taẓallit si tura, tzemrem ad ɣ-d-teǧǧem des messages, akka ad nẓall fell-awen, u ad ken-nawi di tẓallit i wass n lḥedd-agi. Donc, ad ilin l'intercession, dɣa i ttlata i d-iteddun, mačči lḥedd, ttlata i d-iteddun ɣef 3:15 dagi di Marikan, dinna di tmurt, ad yili ɣef 8:15, donc ad tili l'intercession. Akka, donc la journée d'intercession ad tuɣal, je préfère ad tt-nerr i wass n ttlata, donc ad tili spécialement pour l'intercession, et la journée-nni n wass n lḥedd ad teqqim kan d aselmed, akka l'exhortation, neɣ d awal n Sidi Ṛebbi. Donc, wid yeḥwaǧen taẓallit, ad nẓall fell-awen, ad d-neṭṭef le sujet de prière, Muḥend Arezqi, Mecqan, yenna-k: bonsoir Dda Muḥend, priez pour moi et pour ma famille, ad nẓall akka fell-as, ɣef twacult-ines, akka Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is, wa ad iḥareb deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, newwi-n Muḥend Arezqi, Mecqan, a Sidi Ṛebbi, entre tes mains, sers-it-in gar ifassen-ik, newwi-n akk tawacult-ines, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik. Ma yella anda yella akk lexṣaṣ di twacult-agi, ma yella anda imenɣan, neɣ anda yella, a Sidi Ṛebbi, lexṣaṣ, d kečč ad d-igren afus-ik, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk tiḥila n cciṭan daxel n twacult-agi, rẓiɣ tizemmar n ṭṭlam daxel n twacult-agi. Ma yella kra n ddeɛwessu, neɣ kra kra n l'héritage, lwert i d-ikkan sɣur lejdud, a Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk kra n lwert, kra n lqid, kra ciddi yellan daxel n twacult-agi, ldiɣ tawwurt, a Baba Ṛebbi, i leslak daxel n twacult-agi, iɛeggalen merra n twacult-agi, idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad ilin d tawaṣra, ad ilin d lemneɛ ɣef uxxam n gma-tneɣ, ɣef la santé-nsen, ɣef tudert-nsen, akka ayen yellan d imenɣi ad yettwaqceɛ, ayen yellan d lexṣaṣ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara d-ildin tiwwura, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, burkeɣ Baba Ṛebbi gma, burkeɣ tawacult-ines, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Amen, alléluia. Alléluia. Ur ẓriɣ ara Dda Ṛezqi ma yella tesɛiḍ awal aneggaru n taggara, akka uqbel ad nekfu, puisque nniɣ-d i waytmaten ad ɣ-semḥen, puisque ilaq ad nekfu tadwilt akka, nerna waḥed 10 minutes i nerna zzyada. Donc, d'habitude, nettaṭṭaf 2 sswayeɛ, donc neṭṭef-d quelques sujets, akken teẓram ass-agi, c'est pas la journée d'intercession. Mais nettaṭṭaf-d quand même quelques sujets akka de prière. Ur ẓriɣ ara awal n taggara-inek kan, a Dda Ṛezqi, ma yella tesɛiḍ awal n taggara. Taggara, ɣef wayen i d-yenna Muḥend, donc, deg wayen ara d-ferqeɣ akka ar zdat, d ayen yeɛnan les disciplines spirituelles neɣ d ttawilat i ɣ-d-ifka Ṛebbi swayes ara nqabel tiswiɛin-agi n ddiq, i wakken Ṛebbi ad ɣ-d-isiǧhed i mkul taswiɛt di tudert-nneɣ. Donc, ama d ayen yellan si des disciplines spirituelles, neɣ taẓallit, leqraya n wawal n Ṛebbi, leḥmadi Umeɣlal Sidi Ṛebbi, yakk d tudert i lɛalaqa yakk d Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ diɣen i wass n ttlata, soyez nombreux, axaṭer diɣen taẓallit, mi ara nnejmaɛen waytmaten d tyessetmatin di tẓallit, d ayen issefraḥen ul n Ṛebbi, d ayen ara ɣ-d-yawin i nekni, i wakken ad d-nuɣal, u ad d-nerr kullec ar gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ad nettkel fell-as, akka i d-yenna deg wawal-is, netta ad yexdem. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt-nwen ɣef tilin-nwen, tanemmirt-ik a Muḥend ɣef tegnit d l'émission-agi i txedmeḍ, d ttawil akka xas myebɛaden yemdanen, s wass i d-nettemyagar. Qqimet di lehna n Ṛebbi, lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen, yal yiwet. Amin. Alléluia. Tanemmirt a Dda Ṛezqi. Ur ẓriɣ ara ttlata i d-iteddun. En tous les cas, tella l'intercession. Ma yella tebɣiḍ ad tessikiḍ akked-neɣ, merḥba yes-k, akka, avec plaisir. Ma yella tu es disponible, ad nẓall, ad ncafeɛ ɣef aytmaten. Akka, en tous les cas, soyez nombreux. Ttlata i d-iteddun, ad tili spécialement la journée d'intercession et de prière, ad nẓall d acafeɛ. Donc, tzemrem wid yeḥwaǧen tiẓilla, nniɣ-t-id spécialement, akka akken teẓram, ddurt nxeddem l'enseignement n wass n lḥedd, donc ttlata ad yili d l'intercession. Donc, semḥet-aɣ, aytmaten, aṭas i ɣ-d-iketben, aṭas i ɣ-d-yuran dagi des sujets, en tous les cas, les sujets akk i ɣ-d-tefkam, ad ten-nawi i tẓallit. Akka, uqbel ttlata-agi, ad nẓall akka di les cultes personnels-nneɣ, les sujets akk i ɣ-d-tefkam, ad nẓall akk fell-awen. La journée ttlata, ad nẓall diɣen aussi ɣef aytmaten i yuḥwaǧen, akka srid, ad d-neṭṭef akk les sujets de prière. Donc, ad k-iniɣ tanemmirt a Dda Ṛezqi, s lferḥ d ameqqran mi telliḍ gar-aneɣ. Umneɣ belli ttwabarken akk waytmaten akka ccɣel, s tɣimit i teqqimeḍ yid-neɣ, s l'enseignement i d-tewwiḍ ass-agi d uselmed. Ǧǧiɣ-ken di talwit n Yasuɛ Lmasiḥ, aytmaten, taysetmatin, ar ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Yillu weḥnin, qqimet di lehna, ar tikkelt nniḍen, soyez bénis, neǧǧa-ken di lehna. Neǧǧa-ken di lehna. Amin, ruḥet di lehna, aytmaten. Amin. Ad ken-iḥrez Ṛebbi. Amin.